اللهم لبيك. لبيك اللهم لبيك. لبيك لا شريك لك لبيك. لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد. إن الحمد. والنعمة. والنعمة. لك والملك. لك والملك. لا شريك لك. لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك. لبيك اللهم لبيك. لبيك لا شريك لك لبيك. لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد. إن الحمد. والنعمة. والنعمة. لك والملك. لك والملك. لا شريك لك. لا شريك لك. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pou nou koumanse lor bout ki avek nou pou azordi, inshallah, ser frer, ser, nou koumans li par, dan enn fason nou dir, nou bann zour dan Makka. Ki bann zour dan Makka? Yer, alhamdulillah, nou ti ariv kan enn dimoun inn fini fer oumra, ki li swa enn misie oubien enn madam, li'nn raz so latet, misie la, ou si le zour de Hajj pre avek li, li'nn tay so seve kourt, pou enn madam, li'nn tay so seve. Li ena pou res dan Makka ziska ki ariv bann zour de Hajj. Kan nou pe dir ziska ki ariv bann zour de Hajj, ziska le 8 Zulhijja. Ant li'nn tir so ihram, li'nn rerant dan so linz normal. Ant kan li'nn terminn so oumra ziska le 8 Zulhijja, sa personn la ki'nn fer, li'nn tir so ihram. Vedir pou enn misie, li'nn tir so rida, li'nn tir so izar. Pou enn madam, so labiman res parey konsernan so linz ki li abitie mete, et cetera. So lintansion selman, li kone li dan so linz normal aster, li pena pou sirvey okenn bann interdiksion. Sa bann zour ki nou pas dan Makka la, ser frer, ser, li bon nou rapel noumem. Enn, nou dan meyer plas ki ena lor later. Makka, se plas pli sakre ki ena dan din Islam. Mo pe res dan sa plas la, dan sa bann zour la. Get kot mo sorti, get ki mo ti ete. Allah subhanahu wa ta'ala inn swazir mwa pou prezan dan sa plas la. Deziem, ser frer, ser, letan mo pe koste avek bann zour de Hajj, mo oblize rant dan 10 premie Zulhijja. 10 premie Zulhijja, se 10 meyer zour ki ena lor later. Parey kouma 10 meyer nwit ki ena lor later, se 10 dernie nwit di mwa Ramadan. Kifer? Parski ladan ena enn lanwit ki apel Laylatul Qadr. 10 premie zour, pran depi soley leve ziska soley kouse, meyer ki ena lor later, se 10 premie Zulhijja. Kifer? Parski ladan ena enn zour ki apel Arafat. Mo dan meyer bann zour, mo dan meyer plas. Dan ki mwa mo ete? Mo dan enn mwa sakre, Zulhijja. Tou sa bann meyer la pe zwenn dan tou sa dimoun ki exist la. Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir mwa pou ena iman, Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir mwa pou prezan sa ler la. Kot sa? Dan so lakaz, dan sa plas sakre la. Pou enn personn ki intelizan, ki kone kan se sakrifis li'nn fer pou ramas so ti kas, ser frer, ser, li pou esey profit sa bann zour la. Li pou kone sak zour ki pe ale, se ofet so bann zour res dan Makka pe diminie. Nou'nn ale, nou ena pou res 30 zour dan Makka. Sak zour ki pe ale, ki pe ariv mwa ofet? Mo bann zour dan Makka pe diminie. Apartir de la, parmi bann fason ki nou profite, ser frer, ser, se premie pli gran ibada ki ena, se namaz, swalat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "وصلاة في المسجد الحرام أفضل من 100,000 صلاة فيما سواه." Enn namaz to fer dan Masjid Haram Makka, li ekivo a 100 000 namaz ki to'nn fer dan ninport ki plas. Get sa Esha ki nou fek fer la la. Mo bizin fer 100 000 Esha pou mo move enn dimoun ki'nn fer enn Esha laba. 100 000. Ser frer, ser, esey konpran sa plas la. Namaz la ki vo laba alor. Enn namaz mo fer laba vo 100 000. Enn namaz la, enn swalat la, ki ou pe rod dir? Get kouma bann savan explik li. Zot dir, "فكل صلاة في المسجد الحرام ب100,000 صلاة سواه كانت نافلة أو فريضة." Tou namaz ki fer dan Masjid al-Haram est égal à 100 000, ki li swa nafil oubien obligatwar. Vedir, enn fwa ou fer namaz, ou rekonpans miltipliye par konbien? Par 100 000. Sa Masjid al-Haram. Si mo kone sa masjid la koumsa, ser frer, ser, be bann ibada ki atase avek namaz, ki mo kone, kouma nou dir, li fasil pou mwa. Mo rant dan masjid, mo fer tahiyatul masjid. Apre Fajar, mo pena pou al travay, nanye la. Mo pena pou al kit zanfan lekol, nanye la. Mo kontign asiz dan masjid, mo atann soley leve. Me konbien rekonpans mo pe gagne la? Tou pe miltipliye par 100 000. Donk, enn personn ki pe ale, ser frer, ser, li fini koumans kanaliz so letan, li regle so letan. Li kone ki kout ke kout, mo sink namaz, mo pou dan masjid, mwa. Pa fer nanye kanmem, mo perdi so dan lotel, mo pa kone ki'nn pase dan lotel. Non, mo pe al pou profit mwa, mo'nn ramas mo ti kas, mo pe ale. Deziem, ser frer, ser, kan nou pe dir profite, se nou'nn vinn dan sa plas ki Koran inn desann. Koran inn desann dan Makka. Kouma mo kapav pa lir Koran? Kouma mo kapav pa lir Koran? Koran se kwa? Se parol Allah. Mo pa pou resi terminn enn Koran, pa fer nanye. Me selman, dan bann zour ki mo deza lib, lib, pena nanye pou mo fer. Ki responsabilite mo ena? Mo ena pou atann bann Hajj vini, le zour de Hajj. Ser frer, ser, ki ena si mo mars avek enn ti Koran? Mo met mo ti remark. Kouma mo gagn lokazion, samem kitsoz mo retourne. Laba ou pou trouv lekontrer selman. Kouma li gagn ti lokazion, li chek so portab. Li chek so portab. Li Moris, li avoy mesaz. Li laba osi, li pou chek. Kan vreman mo pou sanze pou mo profite? Kan mo pou amenn sa sanzman la? Parey koumsa mem, ser frer, ser, sadaka. Sadaka. Pa pe dir mwa ale donn par 1000 toulezour. Non. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, toulezour de anz desann. Toulezour sa. Enn la fer dwa pou enn selwi ki depans dan semin Allah. Ser frer, ser, mo pe al fer Hajj, mo fini fer enn bidze. Toulezour, 10 riyal, mo pou donn dan Makka. Toulezour, 10 riyal. Kone ki ou pe done la? Ou pe donn 10 fwa 700 fwa 100 000. Al fer kont la aster. Enn sadaka kan ou done 10 fwa 700. Lefe ki li dan Makka, li miltipliye par 100 000. Ki mo pe les ale? Ki mo pe les ale? 10 riyal, 100 roupi par zour, dan enn mwa, dizon, li fer mwa 3000 roupi. 3000 roupi apar, mo'nn vote pou sa Hajj la, pou ki sak zour, mo fer enn sadaka. Ou kone ki de sa, mo'nn viv dan Makka 30 zour, 25 zour, mo pa'nn les enn zour pase exsepte ki mo'nn donn sadaka. Parey koumsa mem, ser frer, ser, delo Zamzam. Ou gete Moris kouma nou fer, kan enn fami vini, donn mwa enn tigit ar twa. Kan enn fami sot fer Hajj, donn mwa enn tigit ar twa. Ser frer, ser, pwi la laba, ena fasilite ranpli. Ou kapav pran ou amenn lotel, personn pa gagn drwa dir ou nanye. Si ena pou aste, aste li. Comment se fait-il, mo al dan enn plas kot ena enn delo parey, mo ankor pe bwar Pepsi, mo ankor pe bwar zi, mo pe dir ou pa gagn drwa bwar la, hein, konpran bien. Be si mo laba, mo pa profit pou bwar delo Zamzam, be kan mo profite? Kan mo profite? Pa anpes ou enn kout ou aste enn zi. Pa anpes ou enn kout ou aste enn bwar gaze, swa bwar, pena problem sa. Me selman letan ou gete, fodre mo rant dan masjid la, si mo bwar lamwatie goble, mo'nn bwar enn tigit Zamzam. Enn tigit Zamzam, get Zamzam se kwa? Ant parantez nou dir, ser frer, ser, dan masjid, ofet li vinn koumsa. Li vinn dan bann bidon. Dan kote drwat gagn goble prop, kouma ou fini bwar, ou met li dan kote gos. Omilie isi, parfwa zot vinn a trwa, parfwa zot vinn a sink, parfwa zot vinn a set. Set bidon. Sa ki ekrir an lekritir ble la, se delo ordiner. Zamzam mem, selman ordiner. Bann leres la tou glase. Pa dir fer so ou bwar glase, pa fer sa erer la. Parski ou lekor pa'nn kondisionn pou bwar glase depi gramatin ziska tanto. Kan pou ariv zour Hajj, ou lagorz pou amare. Personn pa pou anpes ou pran lamwatie glase, lamwatie ordiner. Personn pa pou anpes ou. Kifer ou pa fer li? Ou pran lamwatie dan sannla, ou pran lamwatie dan sannla, ou bwar. Personn pa pou kapav anpes ou fer sa. Donk, sa delo la, ser frer, ser, ki li swa dan Makka oubien dan Madina, kouma mo rant dan masjid, pou pa dir depi andeor, kouma mo rant dan masjid, dan mo drwat, dan mo gos, li ale mem koumsa, ziska kot Kaaba. Li ale mem. Sa delo la, ser frer, ser, kouma nou ti get Safa Marwa, kan Ibrahim alayhis salam so madam finn ariv lor setiem tour, se la ki Jibril alayhis salam vini, li tap so lipie, afin ki, depi sa zour la, Allah subhanahu wa ta'ala fer delo Zamzam sorti. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, get ki dir nou aster pou sa delo la. Li dir, raporte par Abu Zar radiyallahu anhu, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Innaha mubaraka, innaha ta'amun tu'ma." Li ena benediksion. Kan ena benediksion, vedir benediksion depi kisannla? Benediksion depi Allah. E li enn nouritir sa. Li enn nouritir. Delo Zamzam enn nouritir. Ser frer, ser, delo Zamzam ena benediksion Allah subhanahu wa ta'ala ladan. Imam Muslim rahimahullah, li azout, e li enn gerizon kont maladi. Dan mem hadith, li azout sa bout la, li. Ki malad ki ou ena? Ki malad ki ou ena? Ou pe trouv gerizon la kote? Get dan sa goble delo la. Kisannla ki'nn dir sa? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ser frer, ser, dan lot hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Khayru ma fil ardi ma'u Zamzam." Meyer delo ki ena lor sa later la, se delo Zamzam. Meyer delo, ser frer, ser, li gratis. Pa peye pou fer sa. Sak gout ou anvi bwar dan enn goble, apel sa gaspiyaz, me selman, ziska goble la, si ou pa peye sa. Get ki kalite li dan mo porte, mo les li. Mo ki pe trouv mwa kapav kontign bwar zi pli boukou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan lot hadith, li dir nou, ser frer, ser, "Ma'u Zamzam lima shuriba lah." Delo Zamzam, li pou ki lintansion ki to'nn bwar li. Ranpli ou delo Zamzam, avan ou bwar la, ena lintansion la, se pa mo swaf. Pou sa rezon la, delo Zamzam la fer sa dan ou lekor aster. Demin, mo anvi bwar li pou Allah geri mwa sa malad ki mo ena la. Bwar li, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala geri ou. Demin, mo anvi bwar li pou Allah ogmant mo memorizasion. Demin, mo anvi bwar li pou Allah dimini mo varis. Demin, mo anvi bwar li, mo anvi, lintansion ki ou bwar li. Ma'u Zamzam lima shuriba lah. Delo Zamzam, li pou ki lintansion to'nn bwar li. Gete twa avek ki to pou bwar li aster. Get kouma li ete, ser frer. Sa delo la, la gratis la, hein. Li res lor mwa pou fer sa ti zefor la aster. Ki kout mwa, mo amenn enn gout delo, sa kout mwa namaz, mo ranpli mo gout. Kan mo retourn lotel si, ki delo to bwar ta? Taler kan mo pou al lasal, mo pou ranpli li. Taler kan mo pou al magrib, mo pou ranpli li. E kan ou rant dan masjid avek sa, et sir, bann la pa pou anpes ou. Ou ranpli li devan li isi, li pa pou anpes ou. Kitfwa si manke, li fer bann la revini ranpli li. Ser frer, ser, pa rat sa delo la. E dernie hadith ki avek nou, se Ibn Abbas radiyallahu anhu ki dir sa marfou'an, vedir li monte, li vinn daraja enn hadith, se kan li dir, "Fa in sharibtahu tastashfi bihi shafakallah, wa in sharibtahu musta'idhan bihi a'adhakallah, wa in sharibtahu liyuqatta'a dhama'ak qata'ahu Allah." Si to bwar li pou to gagn to gerizon, Allah donn twa to gerizon. Si to bwar li kom proteksion pou Allah protez twa, Allah pou protez twa. Si to bwar li pou to laswaf pase, Allah fer to laswaf pase. Vedir, gete mwa, kan delo Zamzam la dan mo lame, pou ki rezon mo pou bwar li aster? Ser frer, ser, mo pou gagn enn kapital de 25 zour, 30 zour pou mo bwar aster. Enn kapital sa. Wallah, mo pe bwar li pou ki sa bann lemal ki ena andan mwa la, to tir li ziska mo mor. Sa mo lintansion bwar Zamzam touletan. Letan mo retourn Moris, mo Hajj pou ena lefe lor mwa, wi, non? Avek sa lintansion la, ser frer. Sa aster, sakenn parmi nou, nou konn ki niyat, ki lintansion nou ena, ki problem nou ena, ser frer, ser, li dan nou porte par lord Allah, me selman rezis pou nou fer zefor la. Nou kontigne parmi bann fason ki nou profite, ser frer, ser, se namaz janaza. Kone isi, kan ou tann enn namaz janaza, enn, fode li enn pros. Deziem, fode li enn fami. Trwaziem, fodre li pa mor zour ki mo ena travay. Kone si li al mor zour ki mo ena travay, mo fer dwa pou li de lwin. Si li al mor zour ki mo ena travay, mo pou al kot li ler dezene, ki mo bizin pran dezene. Answit, mo retourn dan travay, mo pa pou kapav al so namaz janaza. Me laba, et sir, apre sak namaz, pou bizin enn namaz janaza. Si ou trouv pena, ou trouv sakenn koumans get so kamarad dan figir. Parski li drol sa, pena namaz janaza. Ou imazinn ou, enn lavil Makka, ninport kisannla ki mor, kot pou avoye? Mo ena enn fami mor, mo avoy li laba, ena 3 milion dimoun fer so namaz janaza. Ki mo pou fer sa kot mwa la? Mo avoy li laba trankil. Apre sak namaz, pou ena namaz janaza. Mwa, mo pe ale, inshallah, mo pe al fer Hajj, ser frer, ser, ki mo devwar? Ou ankor pou debout zis swiv? Ki to'nn dir? To ankor pare? To ankor ena enn mwa, al aprann kouma fer namaz janaza. Al aprann kouma fer namaz janaza. Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou pou sak namaz janaza, nou gagn de montagn Uhud so rekonpans. Vedir laba konbien mo pou gagne? 200 000 montagn Uhud so rekonpans. Mo les ale? Mo les ale? Imazinn ou, par zour, mo pe sort avek enn kapital de 1 milion montagn Uhud. Si mo'nn fer sink namaz janaza par zour. Mo res dan Moris, mo al tou mayet ki ena. Mo pou resi ariv 1 milion? Ki mo devwar, ser frer? Al aprann kouma fer namaz janaza. Et sir par lord Allah sa, sa pou profit ou. Zis bann term ki nou pou tande, se kwa? Se nou pou tann li servi mayyit dan Makka. Li pe refer a bann misie. Dan Madina, li pou servi lemo rajul. Dan Makka, si enn madam sa, li pou dir mayyitati. Si li dan Madina, li pou dir mar'a. Kouma li dir sa? Li dir, "As-salatu alal mayyiti yarhamukumullah." Kouma namaz fini, imam fer salam, ou pou tann, "As-salatu alal mayyiti yarhamukumullah." As-salatu, namaz, namaz janaza, ala, lor kisannla? Lor mayyit, si enn misie, mayyitati, si enn madam, oubien alal amwat, oubien ena plizier mor. Yarhamukumullah, ki Allah gagn pitie pou zot. Kouma ou tann sa apre namaz, kone namaz janaza ki li pe dir la. Donk, fini informe avan. Kouma mo tann sa, ki li'nn dir, pa'nn konpran. Non, samem ki namaz janaza la la. Ou mem tann imam, li fek koumans fer takbir aster. Ou net swiv par deryer, e si mo'nn vinn aprann par lord Allah, rekonpans ki pe atann mwa. Donk, ser frer, ser, kouma nou'nn dir, mwa mo pe ale, parski mo kapital se pa mo kas aster, mo kapital se mo letan. O maximum, mo pa pou les nanye ale, a evite. Nou dir bien a evite. Nou pa pe dir ou li haram, et cetera la, non, a evite. Ser frer, ser, shopping. Sirtou pou bann ki lor premie letaz. Nou pa pe dir zis zot selman, hein. Parski ena kan pe al fer Hajj, li deza ena vie lo dan so sak. Kouma mo dir ou vie lo la? Li niyat la pou al sanze la. Ou gagn drwa, mo pa dir ou non, ou gagn drwa. Me selman sa ki ou bizin konpran, et realis. Lemond inn vinn koumsa. Tou kiksoz kot sorti? Lasinn. Lasinn. Ou anvi fer lexperyans, sot fer Hajj vini, al aste enn kiksoz lari Lakodri, donn enn dimoun. E mashallah, to'nn mazinn mwa. Mo'nn mazinn twa lari Lakodri, malin. Mwa ti mazinn twa dan Hajj. Ou pou trouv bann kiksoz ki bann la vande laba. Zot vann li selman bann kiksoz kiltir arab. Me selman kot li sorti? Arab fer kiksoz. Sorry, nou pe dir li koumsa. Esey konpran larealite lavi, se kwa? Arab fer kiksoz. Wi, li fer, nou pe koz fer, vedir pou so lekonomi, kouma nou, nou fer dite. Nou fer, Arab fer kiksoz, silvouple. Sa sal ki li mete la, net devir li, gete kot li sorti. Li bwar dite Lipton, get Lipton kot sorti. Si mo'nn konpran ki pe dir mwa la, ser frer, ser, comment se fait-il, apre sak namaz, mo bizin fer tawaf? Magazin. Pa tawaf Kaaba enn la la. Ou trouv bay la, benn la kan rant dan lotel 11 er la. Tik, tik, gro, gro sak plastik. Toulezour koumsa. Ayo, kone konbien fami mo ena. Si vreman ou'nn konsey fami la kan li ti vinn get ou, sa tam, sa zamzam, sa doua ki ou pou fer pou li la, li pou dir, "Ou pe pa amenn nanye pou mwa lor. Me selman promet mwa to mazinn mwa dan Arafat." Ki nou pe bizin plis ki sa? Malerezman, nou mantalite inn vinn koumsa, aster, ser frer. Li, to le krwar inn al fer Hajj e nanye pa'nn amene pou mwa, ta? Hein? Ki li bizin amene pou twa? Tou kiksoz gagne. Mwa pe dir ou pa aste nanye la, hein, parski ou dir mwa, e mi res zot 46 kilo. Mo kone. Me selman sa ki mo pe dir ou, ou anvi aste, fini tir lalis la. Enn zour, kouma Esha fini, pran depi enn kote, fini ale. Pa perdi ou letan shopping. Parski kan ou pou al aste, ou pou al aste, ou pou al aste, ou pou trouv sa, ou pou trouv sa. Lerla dan Esha ki ou pou fer? Pe fer lalis anmemtan. Non, non, larealite li koumsa. Donk, evit sa bann kalite kiksoz la. Parski mo pa pe al laba. To le mo amenn kiksoz pou twa, kan mo al Lasinn, mo aste pou twa. Me pa dir mwa kan mo pe al fer Hajj, parski Hajj mo pe al fer pou mwa, pa pou mwa amenn kado. Deziem, ser frer, ser, nou dir bien, pou mem bann frer ki pou ekoute apre, Jeddah. Ou kone, ena bann frer ki'nn pran responsabilite, kontantman dan li, parski li, li'nn deza fer lexperyans la, li dir ou, "Mwa amenn ou Jeddah." Ok. Jeddah ki ena? Ena masjid lor lamer. Masjid lor lamer, hein? Enn namaz konbien mo gagne laba? Parey kouma dir ou fer li dan ou lakaz, wi. Kifer ou pe dimann sa? Mo kit enn masjid, enn namaz 100 000. Mo pou al fer namaz dan enn masjid lakor li lor lamer pou mo gagn enn sel? Mo lintelizans kote? Non, ou kone Jeddah dan Kornis, bann la vann bon marse laba. Ser frer, ser, konbien bon marse zot kapav vande? Ou le dan ou shopping ki ou'nn fer la, ou'nn perdi 5000 roupi, dan Jeddah vann pli bon marse. Eski 5000 roupi, li pou vo sa trwa namaz ki ou'nn rate dan Haram la? Pa boukou la, nou pe koz zis trwa la. Parski si ou ale, ou pou bizin al Asar, vedir Magrib, Esha, landime Fajr, parski ou pou retourn 2 er dimatin sa. Eski sa 5000 roupi la vo sa? Si mo'nn konpran, mo pa pe al pou al aste kiksoz laba, mo pa pe al pou shopping. Mo pe al pou profit mwa avek mo fami par doua. Mem pe donn kado Jeddah. Eski mo pou bouze? Fini prepar mwa pou sa, ser frer. Fini prepar mwa pou sa. Parski kouma nou dir, pa kone ankor kan mo pou ale. Trwaziem, ser frer, ser, se Jabal Nour. Kone Jabal Nour se kwa? Se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe asize, plas ki li retir li pou medite, Jibril alayhi salam vini, ser li, dir li, "O Muhammad, lir." Se laplas ki premie revelasion inn desann. Ser frer, ser, kan mo get Sinion, kan nou get Sinion, Sinion feb devan Jabal Nour. Pa zis lor oter, me selman lor semin. Pou aster la, kan nou pe koze, ou bizin 45 minit pou pran anba pou resi ariv lao. 45 minit. Answit, kan ou'nn ariv lao, lakav la pa la li. Ou'nn mont isi la, hein? Lakav la pa la li, lakav la kote? Li dan sa flan la. Ou bizin redesann pou rant la. Zame, kouma ou konn sa ou? Mo bizin dir ou ki mo'nn ale. Zame, kifer ou'nn ale, ou anpes nou ale? Mo pa pe anpes ou ale. Me mo pe dir ou, enn, si ou anvi ale, al apre Hajj, pa al avan Hajj. Kiksoz ki'nn arive, ena dimoun inn al Jabal Nour, so lipie inn vire. An retournan, ser frer, ser, li fer Hajj dan plak. Ou pe kone ki'nn ariv li la? Nou pa pe dir so Hajj pa'nn konte la, hein? Konpran sa. Me selman, li fer li avek difikilte, wi, non? Be, ou mem pa ti dir yer, nou rekonpans bazan lor difikilte ki nou gagne? Be, mont la ou sote. To pou gagn boukou pli rekonpans enn fwa la. Non, be ena dimoun rezonn koumsa. To anvi pli boukou rekonpans, be to fer sa. Non, sa twa to'nn rode, parski Jabal Nour, li ti sifi, mo konpran. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam desann. Li retourn so lakaz. Li dir so madam, "Zammilouni, kouver mwa." Li gagn premie revelasion laba la. Ser frer, ser, ziska Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gagn 63 an, li retourn ver Allah. Zame li'nn remet lipie laba. Zame li'nn remet lipie laba. Pourtan, li'nn kontign res dan Makka pandan 13 an ankor, wi, non? Pourtan, kan li'nn al dan Madina, li'nn vini pou fer kat Oumra, wi, non? Li'nn retourne pou fer Hajj, wi, non? Ki ti ena, li dir, "Mo mont enn tigit, parski laba mem mo ti gagn premie revelasion." Zame linn fer sa. Si li ti inportan, omwin enn fwa li ti pou fer li, wi, non? Nou redir bien, nou pa pe dir ou pa ale. Ou anvi ale kom enn experyans pou konn enn kiksoz, ser frer, ser, fer li apre Hajj. Fer li apre Hajj. Atansion, ariv ou, si ou resi ale, ou retourne bien, alhamdulillah. Me si ariv ou enn kiksoz, ki so Hajj ki pou afekte la? Se zis ou, oumem. Nou kontign, ser frer, ser, aster nou vinn lor dernie etap, lor nou rapel dan nou bann zour dan Makka, se bann prekosion. Ki prekosion? Enn, komie gran dimoun parmi nou pe ale malad? Ou bann medsinn. Sa dimoun ki dan lasam kot ou la, eski li kone ki malad ou ena? Kifer ou pa fini dir li? Ser frer, ser, pa enn problem sa, si mo ena brons, ou kone mo servi laponp, ou bres ar mwa 25 zour la. Si zame ou trouv mwa, gete mo bann medsinn la, mo bwar sa, mo bwar sa, oubien dan aswar, rapel mwa mo bwar mo bann medsinn. Kifer ou pa fini dir? Oubien bann medsinn ki mo amene, ser frer, ser, kifer nou pe dir bien, parski kan ou pou al laba, ou dir nou, abe laba nou aste. Ok, ou aste. Laba Panadol pa vann par de, pa vann par tablet, vann par bwat. E enn bwat li 13 riyal, li 130 roupi. 130 roupi pou bwar enn sel Panadol. Laba medsinn ser. Ena dimoun par lignorans, li pran sipozitor, li amene, si demin li gagn lafiev. Ariv laba, sipozitor large ek sa saler la. Komie kiksoz arive koumsa? Ser frer, ser, fini pran bann prekosion. Demann bann dimoun konserne, sa ki nou dir zot bann dokter, bann farmasien, demann zot. Pa sa ki mwa mo dir, pa sa ki mo fami vinn. Ayo, to pe ale, amenn pou enn sato, to pe ale, amenn sa zenou. Zot tou dir, to amenn lafarmasi, twa ki sa? Vreman to pou servi tousala? Sakenn vini donn nou enn non lanpoul, li note, li al pran li. Li pa koumsa. Eski vreman to pou bizin sa? Si to pou bizin, dan ki fason, dan ki, tousala. Dan medsinn, nou azout, ser frer, lakrem. Ki lakrem? Kan nou pou dan leta ihram, antan ki enn misie, kouma nou ti dir, ki ofet nou pena okenn linz andan. Nou lazam frote, li plise sa. Li plise sa. Kan ou'nn fini fer oumra, lerla ki ou pou fer? Aster ou pou al dimande? Non, amene ou. Amenn enn mark, seki ou abitie, oubien ou'nn demande, ou kone, parski avan mem ou pou bizin fini pas sa, parski ou lipie pou plise. Donk, se bann prekosion ki ou fini pran. Parey koumsa mem, ser frer, ser, dan lasam. Ki problem ena dan lasam? Pena problem dan lasam. Me selman dan ou lasam, si ou'nn pran enn lasam, ou tousel avek ou madam, ou fami, sa enn lot. Me sa lasam la, mo'nn pran sa ek sa trwa frer la, mo dir ou dan Hajj ki mo'nn konn zot. Ok, kifer ou pa fini dimann zot, zot non, bien, fini konn enn par par kisannla. Pa demin li dan mo group, nou pe al Madina. Ena enn frer dan mo lasam, mo avek ou, kisannla? Samem pli gro la la. 25 zour li'nn res ar twa, to pankor konn so non? Me kouma to pou kone? Si li'nn gagn kiksoz, kouma to pou al dir kisannla ki dan to lasam? Ser frer, ser, sa dimoun ki pou dan mo lasam la la, 25 zour mo pou kotway li la. Parski dan Madina kapav ena sanzman. Donk se enn kestion repons, kisannla mwa, mo apel intel, ou kone, mo ena tel koze. Pa ou dir, non, ou kone, depi mo rantre, mo'nn ezite pou dir, oh, be to pou ezite, be ki to pe konn nou pou res la enn mwa? Nou pou res la enn an? Non, zour pe ale li. E parey koumsa mem, ser frer, ser, parmi delo. Delo ki vinn fer ladan? Ofet, met delo ki fer, parski imazinn nou, kan mo'nn al fer Hajj, nou a kat dan enn lasam. Si sakenn gramatin kan li al twalet, li pran 10 minit, vedir sa ki katriem la, kan li pou gagn twalet la, li, apre 30 minit. Si sakenn dan vandredi kan al begne pran 15 minit, dan 1 er tan ki mo pou gagn lasaldebin la? Eski mo pe konpran sa realite la? Pa lakaz la. Kouma, bon, al begne, ale, wi, personn pa pe servi. Zame. Ninport ki ler to kapav al enn kikenn dan lasaldebin. E sirtou, ser frer, ser, pran li bien, dan bann lotel, twalet ek lasaldebin ansam sa. Pa kouma nou lakaz, twalet dan drwat, lasaldebin dan gos. Ena de laport diferan. Enn sel laport. Vedir enn kikenn kapav pe begne. Ou pou kapav al twalet? Ou pa pou kapav al twalet. Ou fini prepar ou pou sa la. Mo bizin fini prepar mwa, mo pou kone, vedir, to pe al begne la, donn mwa 2 minit, atann mo al twalet avan. Parski enn fwa ki li rantre, fini. Apar si ou pou al dan enn lot lasam ki ena fami, et cetera, sa enn lot kiksoz. Donk se bann prekosion, ser frer, ser, ki ou bizin fini pran. Parey koumsa mem kwafer. Zot ki problem ar kwafer sa enn fwa la? Non, kan ou pe reste sa 10 zour la, kan ou pe al Haram, ou pe retourne, fini spot kot sa ena kwafer. Parski le 10 Zulhijja, kan ou pou vinn Makka, avek sa lafatig la, avek tou, kan ou pou get kwafer, ou'nn get lavey Eid kouma ete Moris, 10 fwa plis ki sa, parski le 10 nou ete. Lake la pou 10 fwa, pou ena omwin 40 dimoun pe atann. Ki ou fer lerla? Nou retourne, ofet, dan koulwar andan laba la, mo trouve ena enn kwafer. Mo ti dimann li, se pa li pou, e ti dir mwa wi. Kisannla ankor pa konn dan kwin ou lotel kot sa ena sa? Me kan ou, kot ou, on dirait, ou spot zis bann kwafer okler, okler, be, dan 5 milion dimoun, 4 milion, li spot bann okler la. Bien tigit pou al rod bann ki dan koulwar. Sa, ou kapav fini rod li, e parey koumsa mem, ser frer, ser, la mo vinn pli bon dimoun ki ena la. An sim, wi. Ti inportan, ti pe atann kan ou dir. Nou, li vinn enn pratik, nou servi sa. Premie kiksoz ki nou bizin kone konsernan nou sim, dan Larabi, ena trwa tip de sim. Ena enn Sawa, ena enn Mobily, ena enn Zain. Trwa. Pa pou al fer marketing personn la, hein. Sa ki nou bizin konpran enn tigit plis, parey kouma Moris li, nou ena trwa, et cetera. Sa ki nou bizin kone, ser frer, ser, enn, ena enn diferans ant sim telefonn avek sim internet. Laba ena enn diferans. Deziem, laba sim pa vande. Vedir kan mo aste enn sim 30 riyal, ena konbien kas pou mo servi lor la? 30 riyal. Si ou aste enn sim, ou gagn li toutswit. Trwaziem, pli inportan. Ofet, kouma ou desann dan airport mem, bann ki netwaye la, la, zot vinn avek ou, sim, sim, sim card, sim card. Dir li wi. Vreman, ou aste li, ou aste laba, ou pey 5 riyal pli ser la. Li zis tras so lavi la, li. Me selman fer bien atansion. Letan li donn ou sa kart la, et sir ki inn ekrir enn nimero avek so lame an marker lor la. Et sir ki inn ekrir enn nimero ek so lame lor la. Si pena, donn li li, dir li koumsa, ID number, kahan hai. Zan ki bizin koz ourdou laba, normal enn Bangladesh ki devan ou la. Ou krwar Saoudien vinn vann sim ar ou. Enn Bangladesh sa. Ou kone ki ou'nn dir li la? Ou'nn dir li prinsip ki met kas kan nou fer top up dan Larabi. Kan ou fer top up dan Moris, ou met sipa asterisk, diez, et cetera, ou met nimero la. Dan Larabi, non. Ou bizin met 155. Nimero kart la, answit trwaziem, ou bizin met ou nimero paspor. Oubien sa dimoun ki inn aste sim la, li bizin met so nimero paspor li. Lerla sa kas la pou vinn dan mo kont. Be si mo'nn pran sim la ar li, mo pa konn so nimero paspor, ki mo pou kapav remet kas aster? Vedir, enn fwa mo'nn servi, ki mo bizin fer? Zet sim aster, lot sim aster. Konpran ki diferans li fer la? Dan Larabi, ser frer, ser, ou met 155, answit ou met kwa? Nimero voucher. Trwaziem ki ou oblize mete, ou oblize met ou nimero paspor. Pou li konn mo nimero paspor, anrezistre lor sa sim la, fodre kan mo'nn aste ena nimero la lor la. Si mo pa konn nimero la, kouma mo pou met sa? Donk, kouma fini servi sim, lerla pou bizin zete. Donk, kouma sa dimoun la vann sa ar mwa, mo net vir al deryer. Si pena nimero, retourne trankil. Dir, be kot mo pou gagn sim? Be kontign marse, kouma ou sot dan airport, ou trouv partou pe vande. Ki premie kiksoz ki zot pou demann ou, etan done ki zot bizin ou nimero paspor? Se fotokopi paspor. Donk, depi Moris, ki ou bizin fini fer? Fer enn fotokopi, gard ar ou. Kouma ou desann, net tir fotokopi paspor la, donn li, donn li 50 riyal, donn mwa enn sim. Ou gagn sim anrezistre lor ou nom, lor ou nimero paspor, ou servi. Si ou kone ou pou dan lebezwin, e dayer nou pa dir li enn lix aster, li enn obligasion pou fami gagn nouvel, ser frer, fini fer ou fotokopi paspor. Et sir ki sak dimoun eligible pou gagn enn sel sim. Ou al aste enn deziem sim lor ou nom, pa pou gagne. Ou aste pou ou ek pou madam. Ou dir, mwa non, pou mo madam la, mo pran lor mo nom, ou pa pou gagne. E dernie, ser frer, ser, se konsernan kas. Mo dir, nou konbien kas ou pe amene? Non, me se kwa? Se enn, o maximum, amenn dolar. Amenn dolar. Ki fer ou protez bann la? Non. Bann la nou lennmi, ma pa per ou. Me selman lakoz dolar zame sanze dan Larabi. Pran depi ou mama, papa ti al fer Hajj, ziska azordi 2017, ou donn 100 dolar, ou gagn 374 riyal si enn vie biye, ou gagn 375 riyal si enn biye nef. Fix. Pran depi ou papa ti al fer Hajj, mo pe dir ou la depi lane 80. Parski sa kontra la inn fer depi lane 72. Dolar zame sanze. So pri. Kanta bann leres la, ou pou bizin veye aster, li fluctuate sa. Bon, sa pa vedir si enn fami vinn get ou, hein, mo ena enn ti 20 ero. Non, ero inn dir pa amene. Bay, pran li trankil. Sa ve donn ou kado sa. Me selman ou ena roupi ar ou la, ou anvi al sanze. Al sanze an dolar. Deziem, parmi bann erer kapital ki nou fer, boukou dimoun met stres lor li. Ayo, pa pe gagn riyal, pa pe gagn riyal. Ki problem pa pe gagn riyal? Pa enn problem sa. Ou kone konbien riyal ou bizin pou al fer Hajj? Tann bien kouma mo dir, pou ou al fer Hajj, ou bizin maximum, exazerons, 500 riyal. Ou kone ki fer? Parski kouma ou desann dan airport Jeddah, ou trouv money changer partou. Kouma ou desann dan Makka, kot ou ete, kouma ou marse, money changer, money changer, money changer, partou. Ou get tabazi kouma ete dan Port Louis. Koumsa mem ete laba. Laba enn biznes sa. Lor sak 200 met, ou trouv money changer, money changer. Wi, pou ena enn ti lake laba, parski konbien dimoun vinn sanz kas. Me ena dimoun, li panse kan li pe al fer Hajj, li bizin fini sanz tou so kas ki ena an riyal pou li amenn laba. Fos. Sanz li an dolar. Dayer, dolar pe bese la. Sanz li an dolar, ou pran dolar, ou ale laba, ou gagn 373, 374, 375 riyal fix. Lezot deviz ki ena, sa li fluctuate bazan lor. Sa se de rapel ki avek nou, ser frer, ser, kouma nou finn dir, se bann fason ki nou profite, bann kiksoz a evite, e par lord Allah, bann prekosion ki nou pran, ser frer, ser, bismillah. Sa se nou semin ver Hajj. Kot nou ete, nou pe koze la? Dan masjid, nou dan Makka. Premie, mo bizin fini sinkroniz mwa. Mo anvi konn mo Hajj. Vedir kan mo dan Makka, premie plas ki mo ena pou ale, se Mina. Mo sezour dan Mina, ki mo ena pou fer, inshallah, nou vinn avek le detay. Me sinon, deziem plas ki mo ena pou ale, se Arafat. Arafat fini, trwaziem plas ki mo ena pou ale, se Muzdalifa. E get bien, nou'nn sort Mina, nou'nn al pli dan kote drwat. Answit, nou pe retourne. Kifer? Parski, ser frer, ser, nou pran li koumsa. Mwa Mina, vedir mo la, ena enn vale avek mwa, de kote. Tank ou kit Mina deryer mwa, Makka, ou kit Mina ou ale, ou gagn Muzdalifa. Ou kite ou ale, ou gagn Arafat. Pans li koumsa, y a trwa. Si mwa Mina, vedir devan mwa gagn ki ete an premie? Muzdalifa. Apre Muzdalifa gagn kwa? Arafat. Deryer mwa gagn kwa? Gagn Makka. Li drwat koumsa sa. Pena perdi la. Pena al dan drwat, al dan gos. Tou drwat koumsa. Donk, ser frer, ser, kan mo'nn ariv Arafat, mo ena pou al Muzdalifa aster. Ki mo bizin refer? Retourne aster. Retourn ver Mina. Mo kit Muzdalifa, mo ena pou retourn Mina. Kontign vini, kontign al direksion Makka. Vedir kan mo dan Arafat, aster mwa Arafat mwa. Mo dan Arafat la. Devan mwa ena kwa? Muzdalifa. Mo kit Muzdalifa, mo gagn kwa? Mina. Mo kit Mina, mo gagn kwa? Li koumsa dan mo latet, ser frer. Li koumsa. Vedir kan mo dan Arafat, tro fasil aster pou mo kone kot qibla ete, mo get dan direksion Muzdalifa, mo kone li swiv, swivi de Mina, li ale koumsa. Parski touzour dan sa oval la, ki nou dir li kouma enn vale. Mo ariv Mina, lor katriem e sinkiem, ser frer, ser, mo Hajj al terminn lor Makka. Mo Hajj al terminn lor Makka. Donk sa li dan mo latet alor. Mo dan Makka la. Mo pou kit Makka, mo pou al Mina. Mo pou kit Mina, mo pou al Arafat. Mo pran Arafat, mo retourn Muzdalifa. Mo pran Muzdalifa, mo retourn Mina. Mo pran Mina, mo retourn Makka. Sa an gro. Nou pran li dan le detay. La nou dan Makka. Sa bann zour ki nou'nn pase la. Zordi Hajj koumanse. Mo al Mina. Zordi nou le 8 Zulhijja. Landime le 9 Arafat. Kot mo pou ale? Mo al Arafat. Arafat termine, trwaziem plas ki mo ale dan so lanwit, se Muzdalifa. Mo fer sa U-turn la, mo retourne la. Muzdalifa termine, landime le 10. Mo pou ena kat aksion ki mo fer. Ladan pli fasil, ki aksion mo ena pou fer, ser frer, ser? Mo al Makka ankor. Mo al Makka. Mo fini Makka, ki mo fer aster? Mo retourn Mina. Mo res 11, 12, 13, kan mo Hajj termine, mo retourn Makka, parski se dan Makka ki mo Hajj pran lafin. Si nou pran li an gro, nou pran Makka, Mina, Arafat, Muzdalifa, Mina, Makka. Me si nou pran enn tigit detay, kan nou retourne depi Muzdalifa, nou bizin revinn Makka. Depi Makka, nou retourn Mina. Depi Mina, nou retourn Makka, ser frer, ser, sa ki Hajj devan nou la. Donk, plas li dan nou latet. Mwa, wi, bann frer ki'nn amenn mwa kom responsab, zot pou dir nou, demin Mina, demin Arafat, zot pou dir nou parol d'Allah. Me selman, ser frer, ser, kouma nou dir, enn personn informe en vaut deux. Avan ki li dir, mo kone demin Mina. Dan mo latet, mo kone, nou ena pou al Mina. Vedir apre demin ki pou al Arafat alor. An, vedir apre Arafat, sa lanwit pou pas lor sime la, laba sa. An, vedir Makka la, se la. Me, mo fini gagn tou dan mo latet la, mwa. Mo'nn perdi mo liv, mo'nn perdi organizater, mo'nn perdi tou, me par lord Allah, mo Hajj, mo Hajj kontigne, ser frer, ser, bismillah. Azordi, le 8 Zulhijja. Le 8 Zulhijja, se kwa? Se samem ki nou apel Yawmut Tarwiya. Yawmut Tarwiya, se kwa? Se lamem ki Hajj koumanse. Nou ena pou al kot sa, mo ena pou al Mina. Kot mo ete kan mo pe koze la? Mo dan Makka. Kot ou ete la? Mo dan mo lotel. Gramatin, bazan lor personn ki pran mo responsabilite, li pou dir ou ki ler ale, me selman li sunna ki nou kit apre Fajar, apre soley leve. Me kouma nou dir, ser frer, ser, nou pa pou rant dan politik, selwi ki pran ou responsabilite, ay sa enn lot kiksoz. Kot pa gagn drwa ekout zot, mo pou dir ou, inshallah. Me si pe trouve ena difikilte, sa enn lot kiksoz. Me sa ki avek nou, se kwa? Li sunna pou nou kit apre ki soley inn leve le 8 Zulhijja. Pou nou al kot sa, pou nou al Makka. Avan nou al Makka, la, ah, sorry, pou nou al Mina. Avan mo al Mina, la mo dan Makka. Ki mo bizin kone? Mo bizin fini kler dan mo latet. Mina se kwa? Mina, Mina, Mina. Touletan Mina, dan Hajj al Mina, Mina. Mina, ou bizin kone, ser frer, ser, li ena so debi e li ena so lafin. Kouma ou pou gagn li? Ou pou gagn sa bann pankart la partou. Mina, it starts here, Mina ends here. Si demin ou'nn dormi andeor Mina, ou responsab devan Allah. Si inn ekrir li sa groser la, ou pa'nn trouve. Comment se fait-il ou al dormi andeor Mina? Donk, nou koumans li par nou dir, ser frer, ser, li ena so debi e li ena so lafin. Ok. Mo kone mo ena pou al Mina le 8, mo kone li ena koumansman, li ena lafin. Answit, ki ransegnman ankor nou kapav fini profite? Sa apel Mina. Ena zis latant laba. Zis latant. Pena lakaz pe atann nou, li pa kouma dan Makka, dan Madina, lotel. Ena latant pe atann nou. Vedir nou pran li inpe de lwin, e la mo dir ou, mo'nn montre ou enn siziem de Mina. Al konpran ki devan nou aster. Komie ena koumsa? Li bien gran, ser frer. Li bien gran. Me kouma nou dir, nou pe al pou ador Allah, kantite dimoun pa pou afekte mwa. Mwa, mo la pou ale. Me selman, mo bizin konn larealite, pa mo tousel ki pe al fer Hajj. Nou kontigne par nou dir, ser frer, ser, nou koste enn tigit pre avek bann latant la. Get kouma zot ete. Vedir zot koste enn a lot, wi, non? E nou trouv ki par lord Allah nou ena aircon tou. E pou bann frer, ser ki pe ale, parski ou pe al dan lete. Lete la. Pe koumans rant bien dan lete la. Donk, ou bizin fini prepar ou. Ok. Vedir, mo'nn koumans gagn lide par lord Allah, latant la kouma ete, mo koste enn tigit pre, an latant la, li dan sa fason la. Wi, li dan sa fason la, e so bann semin li koumsa. Sa li vid, li andeor bann zour de Hajj. Parski sime la zame res lib koumsa. Me selman, pou nou gagn lide, vedir, ena feray, ena semin. An dot mo, kan dir nou, par exanp, sa latant Morisien, sa kare la vinn pou Morisien la, sa kare la. Tou Morisien res ansam. Sa 1040 Morisien la res ladan la. Koumsa ki ete sa. Ki nasionalite ki akote ou, pa ou problem sa. Pa bizin gagn traka la ou. Laba ou pou kone ou mem otomatik kisannla ki akote ou. Nou pou explike ki fer. Me selman sa ki dan mo latet, mwa mo kone, kan mo pe rant dan Mina, tou Morisien pou ansam, wi, non? Tou Morisien pou ansam. Lakoz sa ki nou fini dir, pena pou al rod fami ki ti vinn dan group intel, ki latant li ete. Kan ou al Moris, ou al rod li. Pa laba ki ou pou al rode dan ki latant li ete. E nou, to rapel nou ti zwenn dan Mina? Be mo pa'nn vini pou dir twa tousala. Mo kapital pe diminie tank mo zour, mo minit, mo ler pe ale. Donk, kan mo'nn kone sa se latant Mina, ser frer, ser, nou kontign li dan enn lot fason, par nou dir, andeor semin, nou ouver laport la, nou rant andan. Nou pou trouv ki, ofet, kouma nou ariv laba, nou frer ki finn pran nou responsabilite pou donn nou enn kab pou met dan nou lame. Enn kab. Li kouler maron. Sannla li kouler blan, parski sa frer ki pe met sa isi la, li sort Lenn. Kouma ou kone? Get so paviyon Lenn dan so likou. La, pei Lazi, zot gagn kouler blan. Oubien ena pou gagn kouler zonn. Ena gagn Lerop gagn kouler rouz. Nou, nou kont parmi Lafrik, nou gagn li kouler maron. Dan sa kab la, ena kwa? Ena tou bann linformasion kot ou pou reste dan Mina avek dan Arafat. Linformasion la lor la la. Donk, demin ou'nn perdi. Avan ou koumans plore, rod enn lapolis, montre li ou kab. Li pou lir lor la, ena nimero la, kot sa ou latant ete. Be ki nimero ki ou pe dir? Ou'nn get sa kolonn zonn la la? Ena nimero lor la la. Li kadre dapre bann pei la zot nimero. Sa nimero ki lor kab la, kapav mwa kouma mo pou gete, vinn nwar dan lame, sal tou. Pa'nn sal nanye la. Sa nimero la, li kadre ou plas latant kot trouve dan Mina, dan Arafat. Li ena so linportans, wi, non? Li ena so linportans. Plis ankor, pou ou rant andan, ou get laport la, si ou pena sa kab la, pa pou les ou rantre. Pa pou les ou rantre. Pa diskit ar li, pa konpran kreol. Pa diskit ar li, pa konpran kreol. Pou nanye. Al fer kriye andan aster, parski ou perdi ou kab. Donk, li ena so linportans, wi, non? Li ena so linportans, ser frer. Sa se bann reper ki nou gagne sa. Get ena enn lot laba. Get sa. Sa bann kolonn la, sa bann nimero la, bazan lor mo latant kot trouve sa. Answit mwa, kan mo'nn al laba par lord Allah, alhamdulillah, Allah finn donn mwa lintelizans ki mo'nn konn diferansie bann latant kote. Mo kapav al mo tousel, mo'nn tir mo bann reper. Kouma to tir bann reper? Get kolonn la ki kouler, li kouler zonn. Ariv bann plas, sa kolonn la sanz kouler. Ena bann kolonn elektrik, zot vinn kouler maron net zot. Kifer? Zot kadre ar mo kouler kab. Get kouma mo gagn li la. Kone aster kan pe dir ou Lafrik la, ou kone konbien pei Lafrik ena? Pa kouma nou trouve, ah, Moris la, Moris la, ou ena tou sa latant la pou rode kot Morisien ete ladan la. Parski tou Lafrik. Be kolonn maron, kolonn maron lakoz ou kab maron ou dan sa pei la. Ou latant bizin ladan, wi, me selman ou bizin kontign rode aster. Tousala pou nou pa azarde nou sorti dan Mina, ser frer. Parski ena dimoun li azarde. Kouma li fini rant dan Mina, ou dir li santi li gagn agase. Li anvi sorti. Non, mo abitie tir reper, li ale. Ou perdi li landime pou Arafat. Ou perdi li. Pa pran bann risk parey. Donk, ser frer, se bann fason ki nou tir reper, enn, ena sa kab la, ena sa nimero la, bann ki laba, lotorite, par lord Allah, zot pou kapav lir sa, zot pou konn kadre li, pou nou gagn nou semin. Donk, sa konsernan nou bann reper. Mo latant, mo'nn kone ki nimero li ete, bazan lor mo kad, mo'nn gagn lide par lord Allah kouma li ete, mo rant andan, ser frer, ser, mo pou trouv li ansam, get kouma li vini. La mo andan Mina la. Get bann latant la kouma ete. Vid la, en? Se dan sa koulwar la ki nou rantre. Vedir bann zour de Hajj kouma li ete sa. Bann zour de Hajj li koumsa. Enn pou rantre, lot pou sorti, li ale koumsa sa. Bann zour de Hajj, ser frer, ser, li vinn koumsa li. Dan Mina. Bann sa ki andan, ena deor, swa ena al manze, ena al twalet, ena al fer wazou, swa roulman la, li deroul dan sa gro kare latant la, la. Pa dan ti latant ki ou ete andan la, non. Gro kare la kot tou Morisien ansam la. Si mo koste avek enn latant, mo ouver li, mo get andan, mo trouv li koumsa. Se lor la ki nou pou al dormi la. Lakaz mo ena mo sleep high, mo ena sa swa la, mo'nn kit tou Moris. La ki mo pe vinn dormi la. Kan mo pou ouver latant la, se sa ki pe atann mwa laba. Be sa ki akote ar mwa la, li ronfle. Sorry, bay. Ou dan Hajj la. Ou pena swa la. Parski get kouma li ete la. Vedir pa neseser sa ki akote ar ou la ki ronfle la. Sa ki laba la ronfle. Ou kone ki'nn ariv ou la. Me selman, mo rapel momem kot sa mo ete. Mo dan Hajj, ser frer. Mo dan Hajj. Si mo group enn tigit tipti, vedir, kan se dimoun la, li vinn koumsa. Pa kan ale, ou dire, mo tann dir pou gagn latant dan Mina. Ki ou pe krwar, camp sa? Sa ki apel latant dan Mina la. Ladan ki ou pou reste. Sa ti kare ki ou dire enn lantrennman pou kaval mem la. Kontant ou avek le pe ki'nn donn ou la. Kan mo'nn get sa aster, kot mo pou met mo sak? La ou pe konpran ki sak ki ou bizin pran Makka pou amenn Mina aster? Si ou pe pans pou pran, on va dire, handbag, kot ou pou met sa aster? Donk, se bann sak a me mem ki pou rann servis aster. Sa bann la, ser frer. Parski imazinn ou gagn zis trwa dimoun apre bann gro handbag la, kot pou met zot? Sa Mina ki pe atann nou la. Si nou pran li a linteryer, avek bann dimoun, ser frer, ser, li vinn koumsa. Dan koulwar, ou gagn manze, bwar. Ou'nn peye pou sa, hein? Pankor bann la pe fer lizaz sa. Dayer, mo tann dir ou'nn bizin peye anplis tou la. Ou'nn peye pou sa. Me pa lakoz ou'nn peye. Kan ou pe retourn Hajj, inn gate de ta. Pa inn gate, to'nn fer gaspiyaz. Fer bien ladiferans. Boukou dimoun dir, "Ayo, inn kraze." Li pa'nn kraze, to'nn pran anplis, to ti gro lizie. Parski to kone to lestoma kouma ete, lakoz pe donn kado, to ramase. Ena dimoun koumsa. Kan li rant dan magazin, li diskite, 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 ziska magazin inn plin, li dir, li pran li kado. Ou kado mwa sak la, ou? Vedir li, li ramase mem la li. Lakoz pe donn dite kado, li pran de ti bag, li mete. Moris, li pa bwar dite selman. Nou konpran kouma ete la. Me et sir, enn, pa pe donn kado, ou'nn peye pou sa. Deziem, kone sak erer ki ou pe fer, ou pou et kestione pou sa. Parski ou dan Hajj la. Ser frer, ser, kan nou get li, vedir sirkilasion, li minim, avek bann matla, et cetera. Kan ariv ler namaz, ou bizin leve ramas tou. Ki li swa misie, madam la, tansion ena madam pe dir, "Degaz ou, nou pe atann seksion madam." Seksion madam, se parey. Me selman definitivman, ou kapav rant dan seksion madam, tir foto. Me selman kote madam, se parey. Pou ou pa pou pli lix ki pou misie. Donk, kan ariv ler namaz, ou bizin leve ramas partou e ou bizin fer namaz la lamem. Ou pou bizin fer swalat la, fer namaz la, lamem dan sa latant la. Donk, ser frer, ser, sa ki avek nou. An dernie, larealite de lavi dan Mina, sa se nou wazoukana. Sa se twalet ki pe atann nou laba. Isi, mo twalet inn sot Lasinn, vitre, tousala. Ou pe kit tou Moris, krwar mwa, mo dir ou. Lakoz sa, depi premie zour, par lord Allah, mazinn bien, mo ti dir ou, kit ou Armani tou Moris. Kan ou pou al twalet, ser frer, se sa ki pe atann ou laba. Sa kalite twalet la. Ser ser, ou ki pe al fer Hajj, kone se ou jihad sa aster. Ou jihad sa, ou jihad. Moris, alhamdulillah, ou misie, ou papa, ou frer, inn met ou dan lix. Omwin lakoz Allah, aksepte fer fas avek sa kalite twalet la. Zis lakoz twa ou Allah. Pa fer sa erer la selman. Boukou misie, boukou madam kan al Mina, zot diminie manze, zot pa bwar pou pa bizin al twalet. Ou kapav dezidrate enn sel kout lerla. Kontign ou lavi normal. Pa fer bann erer koumsa. Fer dwa ki Allah protez ou, ou manz tigit, ou vant ranpli. Ou pa regagn fin swaf. Me pa koup, ena dimoun, swa so lekor bizin tan delo, swadizan dan Mina li pa bwar delo, pa bizin al twalet. Enn sel kout febles pran ou. Enn sel kout febles pran ou. Donk, se bann prekosion ki ou pran. Ser ser, e andan kote madam li koumsa. Vedir, enn tigit pli bon kote misie, misie an plin er. Kan dibout, zot tou pe trouve li pe dibout pou al twalet. Me enn madam, li rant andan dan so ti koulwar, lerla li atann, ser ser, se sa ki pe atann nou dan Mina. Nou koumanse, bismillah. Aster ou koumanse, wi. Ou'nn fini prepare, aster nou kit Makka, nou ale, ser frer. Ou kone kot pe ale aster la? Nou pe al dan latant, Mina, ou'nn kone ki pe atann nou dan Mina? Bismillah. Ou sot fajar, ou vini, ou rant dan lotel, bazan lor nonb, ki nou fer, sakenn parmi nou, ki li swa misie oubien madam, li sounna ki nou pran enn bin. Pou bann misie, nou met inpe parfin lor nou, parski nou pankor rant dan leta ihram. Answit, ser frer, ser, nou met nou linz ihram kot nou ete. Dan lotel. Wi, dan lotel. Ki fer? Kan nou get hadith Jabir radiyallahu anhu, get ki li dir. Nou finn rant dan leta ihram par pronons talbiya depi Al-Batha. Batha se kwa? Batha se enn plas ki trouv dan Mina. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fini fer tawaf avek zot, Jabir radiyallahu anhu, se bann ki ti fer tamattu, vedir li'nn tir so ihram. Answit, zot al res dan sa landrwa la. Kan inn ariv le 8 Zulhijja, le Profet sallallahu alayhi wa sallam pa ti bizin rant dan leta ihram li, parski li pa ti fer tamattu kouma nou li. Li ti fer qiran, li ti res avek so leta ihram. Donk, Jabir radiyallahu anhu avek bann ki avek li ti bizin rant dan leta ihram, wi, non? Me kot sa li'nn fer sa, li'nn bizin vinn Makka? Non, li'nn res laba mem. Lefe ki li'nn res laba mem, prouv nou ki enn dimoun kot li ete kan li'nn fini fer oumra tamattu, li rant dan leta ihram pou hajj, plas ki li ete. Se pou sa ki plas kot nou ete dan lotel, nou rant dan leta ihram. Ki nou dir, ser frer, ser? Nou dir, "Labbaik Allahumma hajjan." Sa mem tou. Kouma mo dir sa ki arive? Mo rant dan leta ihram. Kouma mo dir sa, mo rant dan leta ihram? Pou ki ete isi selman? Pou hajj, hajjan. Mo prezan, mo pe reponn lapel, o Allah, pou enn hajj. Non, kouma mo ti dir ou, ofet, par lord Allah, mo'nn deza fer hajj, me mo pe vinn fer hajj pou mo papa. Ok, sel diferans ki vini, "Labbaik Allahumma hajjan an Muhammad," oubien an Amina. Nou sit nom dimoun la. La, vedir kan nou amenn zis enn ti sanzman, kan nou rant dan leta ihram pou oumra, kan nou rant dan leta ihram pou hajj. Leres tou rit kontign parey. Kestion. Ser frer, ofet, mo'nn al fer hajj mwa, pou mo mama, pou mo papa, me mo dir ou fransman, dan panik dan mwa, mo'nn bliye. Li pa enn problem. Atansion, kikenn vinn avek ou, dir ou koumsa, be ou pey enn dam. Laba tou kitsoz pey dam mem. Be mo'nn bliye dir so nom, subhanallah. Ou'nn kit Moris avek lintansion pou al fer hajj pou kisannla? Be Allah pa kone? Allah pa kone? Ou'nn rant dan leta ihram la, kouma bizin, wi, non? Kouma bizin. Selman, li ti bizin pou sa dimoun la, mem ou pa'nn pronons li. Ou'nn rantre, li kontigne, ser frer. Li kontigne, pa fer sa vinn enn traka, si inn arive, ou'nn bliye pronons so nom, kontign ou hajj. Apartir de la, li rekomande osi, kouma nou ti dir selman an pasan, de bann dwa la, inshallah, ou pou gagn li dan liv, kan ou pou gagn li. Se pou sa ki mo dir, kan ou pou lir liv la, inshallah, si ou swiv bann explikasion, bann explikasion la pou revini, inshallah. Nou lir, "Allahumma hadhihi al-hajja la riya fiha wa la sum'a." O Allah, sa hajj la, pena riya ladan, pena sum'a. Vedir, mo pe fer sa lakoz twa, o Allah. Li bon nou lir sa osi, pou ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou, protez nou sinserite, pou nou fer sa hajj la, zis pou fer li, zis pou fer li plezir. Mo'nn fini lir sa, ser frer, ser, apartir de la ki revinn lor mwa? Talbiya. Kouma nou ti dir, imazine aster, tou sa ki tann mwa fer talbiya ki pou arive la. Zot pou koumans fer talbiya ziska zour Qiyama. Raporte par Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, li dir, mo ti sorti pou al fer hajj ansam avek le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn aret fer talbiya ziska ki li finn bat Jamaratul Aqaba. Vedir se gran Jamarat. Vedir depi li'nn rant dan leta ihram, foul le 8, foul le 9, dan Muzdalifa, ziska le 10. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki'nn fer, ser frer, ser, li'nn kontign fer talbiya. Wi, li kontign, li dir, exsepte ki li ti pe melanz li avek takbir, avek tahlil. Me parfwa, li ti pe dir, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar." Oubien tahlil, "La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir." Parfwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe amenn sa. Me pli boukou, li kontign, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak." Pli boukou, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe al avek talbiya. Ser frer, ser, kantite ki nou ena pou res dan Mina? Raporte par Jabir radiyallahu anhu, li dir, kan finn ariv Yawmut Tarwiya, vedir le 8, bannla finn diriz ver Mina. Bannla se kisannla? Tou bann sahaba ki ti ansam e finn fer talbiya pou hajj. Ok. Le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn mont lor so montir pou diriz ver Mina. Laba li finn fer Zohar, Asar, Magrib, Isha, Fajar. Answit li finn res enn tipe ziska soley leve, answit li finn ale. Vedir kan nou pe kit lotel le 8 gramatin avek ihram, kan mo pe al Mina, dan mo latet mo ena konbien namaz mo ena pou fer dan Mina? Sink namaz. Zohar, parski Fajar mo'nn fer dan Makka, wi non? Asar, Magrib, Isha. Mo dormi, landime se ki zour? Se Arafat. Fajar Arafat, kot sa mo fer? Dan Mina, swivan prinsip le Profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Nou dir bien, ser frer, ser, si inn arive selwi ki'nn pran ou responsabilite, pe obliz li pou kite, et cetera, esey fer bann aranzman, dir li, frer, be les mo pou vini avek enn tel, be al touzour, mo pou vini apre Fajar. Mo fer Fajr al dan Mina, mo vini. Me nou dir bien, se bann sunna ki, ser frer ser, pa les nou Hajj afekte, pa ne dir, ayo, sunna sa, sunna sa, sunna sa. Dernie ler, letan nou tir tou sunna ki ena dan nou Hajj, ki reste? Ki pou reste? Deziem, si dan Hajj so sunna nou pa'nn fer li, kan nou fer li, kan nou vinn Moris? Trwaziem, si nou, nou pa met an pratik sunna di Profet sallallahu alayhi wa sallam, kisannla ki pou fer li? Kisannla ki pou fer li? Donk, ser frer ser, pratik Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dan sa fason la, li'nn fer Zohar, Asar, Maghrib, Esha, ek landime Fajr dan Mina, kan so Hajj inn koumanse. Konsernan swalat, ser frer ser, kouma nou dir, nou pa la pou inpoz lor personn. Me nou pran an premie hadith Aslam radiyallahu anhu kot li dir, Omar ti fer imam a Makka an fezan de rakat. Answit, li finn retourn ver bann abitan Makka, li'nn dir zot, kontigne zot, parski mwa, mo enn vwayazer. Nou pran li koumsa. Mwa, mo enn vwayazer, ou pe fer namaz deryer mwa, ou res isi. Mo'nn debout pou fer Esha. Avan mo debout, mo vire, mo get ou, mo dir ou koumsa, mwa, mo enn vwayazer, mo fer zis de. Ou, konbien ou bizin fer ou? Kat. Vedir, kan mo fer salam lor mo deziem rakat, antan ki imam, ou bizin fer kwa deryer mwa? Ou bizin konplet ou kat. Ou bizin konplet ou kat. Sa ki Omar radiyallahu anhu finn fer. Me selman, answit, li finn fer de rakat a Mina, dan Hajj. Personn pa finn dir nou ki li finn dir bannla kiksoz. Dan Makka, kan li'nn debout imam, li'nn dir bannla, mwa, mo enn vwayazer, mo pe fer de rakat, zot konplet kat zot. Me dan Mina, li pa'nn dir. Ki vedir, mem to enn abitan Makka, konbien to pou bizin fer dan Mina? To bizin fer de parey. Kifer? Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer de. Raporte par Ibn Omar, raporte par Nafi, li dir ki Ibn Omar, annahu kana yuqimu bi Makka fa idha kharaja ila Mina qasr. Ibn Omar ti pe res Makka, me kan li ti pe al Mina, li ti pe fer namaz qasr. Vedir de rakat. Ser frer ser, pran li bien. Si ou'nn konvinki bizin fer kat rakat, fer ou kat rakat trankil. Pa laba ki pou al diskite. Si ou'nn aprann bizin fer kat, fer kat. Al lor ou konviksion. Isi, mo'nn amenn parol bann sahaba, aksion di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Non, ou kone, mo'nn dimann bann dimoun ki mo abitie aprann ar zot, zot dir mwa fer kat, mo fer kat. Oke? Pa la ki pou al diskit ar ou la. Fer kat. Mwa, mo'nn konvinki, fer kat, dan mo latant, bannla pe fer de. Sorti al dan lot latant. Sorti ale, personn pa pou dir ou nanye. Kifer ou bizin kre enn polemik la? Mwa, mo abitie fer de, bannla pe fer kat dan mo latant. Ki mo fer? Sorti al dan latant ki fer de, trankil, ou retourne. Trouve kouma nou evit boukou problem? Parski pena enn ki pou kapav dir, be, ou kone, ou namaz pa konte. Kisannla ki pou kapav dir sa la? Ou trouve kouma li ete la? Parmi bann pwin ki ou aret enn diskision, dir li, eski mo namaz pa konte la? Anplas ki li pou dir ou, ou kone sa mo pa kapav dir ou. Korek alor, be kontign larout alor. Si ou pa kapav dir mwa, si ou kapav dir mwa mo namaz pa konte, mo aret li anplas. Donk, ser frer ser, se dan sa fason la. Mwa, mo'nn konvinki fer kat, mwa, mo'nn konvinki fer de, kot ou ete, ou fer lor konviksion, me selman, kouma nou dir, nou'nn amenn parol, ou'nn trouv enn lot hadith, ou'nn fer travay dapre sa, me pa so ler diskite la. Kone dan Mina, ou ena pou fer Zohar, Asar, Maghrib, Esha, ek landime, ou ena pou fer Fajr. Konsernan swalat, ser frer ser, parmi bann sunna ki vini, se de rakat avan Fajr. Sa ou pa rat li zame. Ou malad ou pa malad, ou an vwayaz ou pa an vwayaz. Namaz witr. Sa ou pa rat li zame. Answit, bann aksion ki ou fer dan Mina, se lektir Koran, doua, talbiya, tahlil, vedir sa bann ibadat la kontigne, wi non? Sa lektir Koran ki mo'nn koumanse dan Makka la, mo kontign li dan Mina la. Ser frer ser, imazinn ou, pran depi Zohar pou vinn Asar, pena sunna, pena nanye pou mo fer, ki pou fer? E ou ankor pe demande ki pou fer la? Ou'nn bliye, ou'nn ramas 120 000 roupi, ou'nn vini la? Ou'nn bliye, ou'nn bizin ramas 360 000, 240 000 pou de dimoun, pou trwa dimoun? Ou pe demande ki pou fer la? Me ou pa'nn konpran ki ou'nn ramase alor. Ou ankor pe demande ki pou fer dan Mina. Nou sorti, nou al get lezot latant. Isi ki to pe dir al sorti pou al get lezot? Ser frer ser, pa les ou anbete ek sa bann kalite konpagnon la. Dir li al touzour twa. Nou kontigne, ser frer ser, vedir enn rekapitilasion sa ki avek nou dan Mina. Enn, mo met mo ihram depi plas kot mo ete. Deziem, mo diriz ver Mina, mo ena sink swalat pou mo fer laba. Parmi bann sunna ki mo ena, se de rakat avan Fajr ek namaz witr, mo lektir Koran, mo doua, doua vedir demande an kreol kiksoz ki mo bizin avek Allah, mo talbiya, mo tahlil, tousala li kontigne, e dernie, get nou manze bwar. Ki problem ena ek manze bwar? Manze bwar dan Mina pa vande. Dir mwa non, pa dir sa. Vande, ser frer. Me selman li pa vann kouma li ete dan Makka. Ou dire, non, ou ena pou mars enn distans. Answit, ou mem ou get sa halat ki bann la pe vann sa la. Eski mo retourne? Ou konpran halat la ki ete, hein? Ou mazinn mwa laba, inshallah. E kan ou mazinn mwa, fer dua aler la. Wi, nou retourne. E ou get sa halat ki bann la pe vann sa la. Ou fini konpran manze la kouma ete. Ou retourne. Be ki ou pou manze? Ou kone la ki pou ariv ou la, tou pou depann kan ou prepar sa sak pou vinn Mina la. Ki ou amene ladan? Ou pou amenn resanz linz, komie ou pou amene? Ou ena zis 2 zour, Mina, Arafat, le 10em ou pou retourn dan lotel, manze, ena biskwi. Kan nou pe dir biskwi la, nou pa pe fer marketing personn la, hein. Rod bann biskwi ki ena fib, Alpen, bann kiksoz ki pou tini ou par lord Allah. Rod bann kiksoz Weetabix, bann fib. Rod bann fri, bann kiksoz koumsa. Ser frer, si ou kontign, ou dir, pey ou diri, kari, ou soz koumsa, ou mem pou al gagn problem laba. Ou mem pou al gagn problem. Donk, lor ou manze, bwar dan Mina, ou bizin kontrole la. Enn ti sakrifis de ou par, ou amenn enpe tam ar ou, ou profite, ou manz tam laba, par lord Allah, ou lestoma pou plin, ou kontign sa bann zour la, me nou pa pe al Mina pou manze, nou pe al Mina pou fer ibadat. Mo ena enn ti sakrifis pou fer kote manze, ok, mo fini prepar mwa, mwa. Dan Mina, mo pou manz tam, mo pou manz Alpen, mo pou manz Weetabix. Diri, dipin, non, non, les li. Sa kan nou retourn lotel apre 5, 6 zour, nou get sa. Me dan Mina, mo fini prepar mwa pou mo manz sa bann kiksoz la. Ser frer, ser, vedir mo reste. Mo rant dan mo latant, mo konn mo plas. Enn bout mo sote. Kan ou rant latant, dayer, inshallah, demin mo pou reamenn li, non, apre demin, kan nou retourn Mina, inshallah. Se dan latant, ou kone, kot laport, ena bann scratch. Kan ou reste la, ou kone lontan kan ti ena soulie la? Nou met sa nou soulie. Ofet, tou latant Mina ena sa. Si ou kone ou ena enn somey kan ou pe dormi, pa al kot laport. Pa al kot laport. Ou kone sak dimoun ki pou rantre, pou sorti, ki pou fer. Parski kouma ou larg li, li kol otomatik sa. Kouma ou larg li, li kol otomatik. Be sak dimoun ki pou rantre pou bizin dekol sa, wi, non? Ki ou dir, ki pitik, ou ki vinn kot laport? Al andan net. Oubien si ou kone, ou dire sak fwa enn kikenn pas kot ou, pa rod laport, pa kouma ou rantre, ah, mo gagn bon plas kot laport. Non, bay. Taler kan ou, oubien dan lanwit kan kikenn pe rod al twalet, li pou pas kot ou, pa vinn dir li inn kas ou somey. Donk, se bann prekosion, ser frer, ser, e dayer, inshallah, kouma dir, dan 2 zour, nou pou revinn lor la. Mo'nn res dan Mina, mo'nn fer mo Zohar, mo'nn fer mo Asar, mo'nn fer mo Magrib, mo'nn fer mo Isha, ant mo'nn fer bann lezot ibada, mo'nn dormi boner, gramatin mo'nn leve. Gramatin mo'nn leve, ser frer, ser, mazinn twalet kouma ete, sa bann dimoun dan mo group la pou servi sa, bann Morisien pou vini pou servi sa. Bann Morisien. Wi, kapav ena trwa seksion e parfwa nou dir bien bann lezot nasionalite isi vinn servi sa. Donk, si mo kone, dizon, fajar 5h15, azan pou done 5h, pa kouma lakaz la, 5h mwin 15, mo leve. Leve enn tigit boner. Leve enn tigit boner, mo ale, mo bros mo ledan, mo fini pran mo bann prekosion, mo retourne, mo asize, et cetera. Kan mo fini fer fajar dan Mina, ser frer, ser, ki devan mwa aster? Devan mwa se Arafat. Vedir dan mo latet, mo'nn fini sinkroniz tou. Mo kone mwa, Arafat. Arafat se kwa? Arafat, ser frer, ser, se sa zour ki, ofet, nou dir li bien, mo obzektif ki fer mo'nn al laba. Mo obzektif ki fer mo'nn al laba, se Arafat. Arafat, si mo'nn res li avan, bann frer ki'nn pran mo responsabilite, inn amenn mwa get li, me selman, ser frer, ser, nou koumans li. Sa se enn parmi bann masjid ki trouv dan Arafat. Enn masjid, enn sel masjid ena. Sa masjid la, li, on dire, an servis pou Zohar, Asar, zour Arafat, dizon Magrib, Isha, answit li referme, parski pa pou reservi Arafat. Se, li trouv dan Arafat, me se pa sel plas. Ser frer, ser, nou koumanse par nou dir, kifer touletan ou tann Arafat, Arafat kan koz Hajj? Li sinp. Li sinp kan ou kone ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti fer enn sahaba kriye, fer zot tou tande, "Al-Hajju Arafa." Hajj se Arafat. Hajj se Arafat. Ou'nn debout dan Arafat, ou'nn gagn ou Hajj. Konpran se kwa? Se pou sa zour Hajj, zour Arafat, ou trouv boukou elikopter. Ou dir nou, bann la pe filme, bann la pa neseser pe filme. Ou kone ki zot fer parfwa la, bann dimoun ki malad, pran zot, met dan lanbilans, amenn zot dan Arafat, answit retourn zot deswit, zis pou zot gagn zot Hajj. Zis pou zot gagn zot Hajj. Pran zot, met dan lanbilans, vini, net ouver laport, li desann, touse, e re-rantre. Nou ale, nou al lopital aster, re-rant dan ICU. Li'nn gagn so Hajj, wi, non? Al-Hajj wa Arafat, li'nn debout dan Arafat. Fini. Donk, ser frer, ser, se pou sa kan nou tann Hajj, nou tann Arafat, Arafat, Arafat. Ki so valer sa? Kifer zot donn lanfaz koumsa? Les zot plas dan Arafat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Ma min yawmin min an yu'tiqa Allahu fihi abdan minan nari min yawmi Arafa. Wa innahu la yadnu thumma yubahi bihimul malaika fa yaqulu ma arada haula." Pena okenn zour ki Allah subhanahu wa ta'ala liber so bann serviter kont dife lanfer plis ki zour Arafat. Ser frer, ser, lanfer, so propriyeter se kisannla? Se Allah. Kan li'nn dir enn dimoun pa pou rant dan lanfer, kikenn kapav met sa dimoun la dan lanfer? Pena enn zour ki Allah liber kont dife lanfer pli boukou so bann serviter ki sa zour Arafat la. E mwa, kot mo ete mwa? Mo dan Arafat. Ou pe konpran ki mo'nn gagne la? Se pou sa ki mo bizin konpran, pa mo kas, pa nanye ki'nn amenn mwa la. Allah ki'nn swazir mwa, wi, non? Ser frer, ser, et sir, se Allah ki swazir nou pou dan Arafat. Parski ziska ler, nou pankor sir nou kapav ale. Ziska ler, nou pankor sir nou pa pou ale. Si Allah inn deside, kikenn kapav bare? Et sir, ser frer, personn pa kapav bare sa. Pou debout dan Arafat, li, li deside sa. Personn pa desid sa. Ser frer, ser, kan nou pe koz Arafat, get ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna Allah azza wa jal." Sorry, nou pa'nn fer hadith la. Pena okenn zour ki Allah liber so bann serviter kont dife lanfer plis ki zour Arafat, e get ki dir, sertennman li, Allah aprose e li montre li fier opre bann anz par seki so bann serviter pe fer. Oh la, twa, to bizin montre mwa fier, montre twa fier pou enn gounegar kouma mwa. Tou sa pese ki mo'nn fer la, mo vinn debout dan Arafat, Allah santi li fier opre de so bann anz. Get mo serviter enn kout. Ki li pe demande? Ki li pe demande? Kone kan enn dimoun vinn avek ou, dir, "Ofet, ki to pe bizin? Dir, dir, ki to pe bizin?" Kan enn dimoun pe koz koumsa, an dot mo, ki li pe rod dir ou? Demande mo pou? Ou konpran seki fer dir ou fer doua dan Arafat? Parski Allah dir, ki zot pe demande, ki zot pe oule, dir, dir, dir ki zot oule. Li la zis pou reponn aster li. Nou kontigne, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna Allah azza wa jalla yubahi al-malaika bi ahli al-Arafat, fa yaqul, unzuru ila ibadi shu'than ghubra." Allah subhanahu wa ta'ala montre li fier opre de bann anz, par bann haji, vedir bann dimoun ki dan Hajj, zour de Arafat, li dir, "Get mo bann esklav enn kout. Zot seve an dezord, zot avek lapousier. Hein, get zot enn kout." Allah pe kontan kan trouv sa dimoun la dan Arafat. Vedir, se pa mo pese, se pa mo ran, se pa mo kas la. Ki kiksoz ki pe fer Allah fier? Mo dan Arafat. Konpran Arafat se kwa, ser frer? Sa ki bizin, kan mo pe ale la, mo pe al avek sa obzektif la, la, mwa, kan zour Arafat pou arive, mo anvi debout dan Arafat. Parski tousala pou pase sa zour ki mo pe debout dan Arafat. Arafat, ser frer, ser, nou fer enn parantez, li kom swi. Sa se kwa? Sa se Jabal Rahma. Enn plas pre laba, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti debout pou fer so khoutba. Dan so sel Hajj ki li ti fer, sete enn zour vandredi, li ti adres avek so bann sahaba. Sa se Jabal Rahma. Ser frer, ser, nou pou trouv boukou dimoun lager pou mont lor la. Si ou'nn ale avan, ou resi monte, ok. Me selman li pa oblize mont lor la. Kifer? Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Qad waqaftu hahuna wa Arafa kulluha mawqif." Li dir, "Mwa, mo'nn debout la, me selman Arafat, partou zot kapav ale." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa moman la, li dir, "Mwa, mo'nn debout la, me selman Arafat, partou, zot kapav al partou." Donk, ser frer, ser, si nou latant lwin avek Jabal Rahma, bon, mo kit zot parski mo bizin laba. Pa fer sa erer laba. Sa kantite letan ou pe perdi pou al Jabal Rahma la, pou retourne, komie deor ti kapav fini fer sa ler la? Donk, et sir, plas ki par lord Allah nou'nn gagn nou latant, sa se Arafat, ser frer, ser, mo koumans profite. Answit, ser frer, ser, parey, Arafat ena koumansman e ena lafin. Kouler plak sanze. Kouler plak sanze, dan Arafat li kouler zonn. E sa fer bien atansion lor la, parski parey kouma Mina, ou sorti, ou andeor Arafat, ou rantre, ou dan Arafat. Pena badine lor la. Kone kifer nou pe presiz sa? Kan ou pou ale, inshallah, ou pou trouve sa masjid ki trouv dan Arafat, ki apel Namira, enn bout ladan andeor Arafat sa. Enn bout ladan par devan la mem, andeor Arafat sa. Li pa tom dan Arafat, kan inn aranze, sa inn sorti. Donk, si enn dimoun swadizan, mo pe al dan masjid, mo pe asize, anfet, kot sa li pe asize? Andeor Arafat, si li par devan. Si alaryer, li dan Arafat. Bann kiksoz bizin presi dan din. Arafat ena limit, li ena koumansman, li ena lafin. Si, kan nou pe dir koumansman, lafin, vedir isi ou andan, laba ou andeor. E parmi bann plas ki ena li, se dan masjid la. Nou kontigne, ser frer, ser, sa se zour Arafat. Ou trouv enn tel la? Kan ou pou gagn tan trouv enn tel la, ou pa pou rekonet personn. Kifer ou azarde ou sorti? Res lamem. Res lamem. Ou pa'nn vinn la pou arpant Arafat, mo'nn vinn la pou profite. Pa fer nanye kan mo pa'nn res li mont lor Jabal Rahma. Pa fer nanye kan mo pa'nn res li al dan Masjid Namira. Pa fer nanye. Me selman mwa avek Allah, mo kone ki mo'nn fer dan mo Arafat, mwa. Ser frer, ser, get latant Arafat kouma ete. Li diferan avek latant Mina. Latant Mina, nou res le 8 avek so lanwit tou reste. Answit, mo ena pou retourne le 11, le 12. Me isi, konbien mo ena pou reste? Zis, dayer, inshallah, dan kelke minit, nou pou explik so letan. Sem tou. Donk, kifer pou aranz enn gran latant? Latant Arafat, se bann latwal ki finn mete. De lwin, nou gagn li koumsa. Si mo koste enn tigit pli pre, latant Arafat, ser frer, ser, li koumsa. Get anba. Ah, be, laba ti donn mwa matla. La, si mo pa pe resi konpran, tank mo vinn dan enn plas ki mo oule rapros plis avek Allah, mo oblize kit dunya deryer mwa, wi, non? Mo oblize kite, ser frer. Azordi, par lord Allah, kan ou get mo loto, ou get mo lakaz, ou get mo kas, ou get mo travay, mashallah. Me selman kan mo pe al fer Hajj, mo oblize kit tou Moris, wi, non? Kan inn ariv dan let ihram, mo oblize kit tou, wi, non? Kan mo debout devan Allah dan Arafat, mo larg tou, wi, non? Pou montre mwa ki si mo oule rapros plis avek Allah, dunya kot bizin ete? Alaryer. Dunya inn ed mwa pou rapros avek Allah, me selman mo pa kapav sarye dunya la ar mwa. Mo pa pou kapav sarye dunya la avek mwa. Dunya la ed mwa pou rapros avek Allah. Dunya la pa vinn mo objektif. Ser frer, ser, dan latant la, ofet, ziska aswar li vinn koumsa. E la, mo ouver enn parantez, mo dir, kan nou dir ziska aswar, parski nou pou res laba ziska Maghrib, inshallah, li bon ou amenn enn ti tos si, enn ti tos. Parski kan soley fini kouse, si zame ou ena pou al enn kout twalet, bis pankor vini, oubien ou kone dan Arafat kouma li ete, bis devan ou la. Mo'nn rant dan bis depi 5 er. Tann mwa bien, 9 er ki bis la pou bouze. 9 er, 9 er. Apre 3 er tan, 4 er tan. Ay, be kifer? Me sistem la mem koumsa. Bann la pa'nn boykot ou zot, hein? Mazinn ou, ena 5 milion dimoun pou bouz depi Arafat, zot tou kot pe ale? Muzdalifa. Muzdalifa kote? Kouma ou kit Arafat, ou gagn? Letan ou gagn bann dimoun ki pa'nn bien ransegne, kouma dan Jumma ou abitie trouve la, kouma li rantre, masjid vid la, hein, kot li asize? Li asiz par deryer. Enn fwa li rant dan masjid, be kouma li rant dan Muzdalifa, kot li asize? Li met so latant la, li asiz anplas li. Li blok sa ki pe vinn deryer li la, wi, non? Devan li Muzdalifa vid konpletman, wi, non? Devan li Muzdalifa vid. Sa, inshallah, demin kan nou vinn avek li. Donk, se pou sa, ser frer, sa, se ou bizin fer dimoun la konpran, al devan. An atandan, li pe retard sa 4 milion ki ena par deryer la, wi, non? Pe retard sa, ser frer. Donk, se enn kiksoz ki nou bizin fini. Pa krwar kan dir nou bis inn vini, rant dan bis, be kifer li pe tarde? Li pa koumsa sa. Pa kouma dir lor lagar, kouma ou rantre, apre 5 minit, ou fer enn kout tapaz, sofer demare. Sa ou fer tapaz kan ou anvi. Li pa pou demare tank li pa gagn permision. Sa ki avek nou, ser frer, ser, se latant la. Kan mo get latant la, aster, kan nou get so linteryer, se koumsa ki nou pou reste dan Arafat. Li diferan avek latant Mina, li. Laba pena nanye, ena zis sa moket ki zot mete anba la. Ou pou gagn disab, ou pou gagn tou. Ou manze, bwar, ou soz tou, kouma li vinn koumsa, li vinn dan bwat. Li vinn dan bwat, ou gagn ou 10 pom, frer ki'nn pran ou responsabilite la pou donn ou, li vinn pran tou zi, vini pran poz la. Ki kouma ou donn mwa dan bwat, be kouma ou le donn ou? Nou dan Arafat la. Li pa'nn mank ou direspe la. Travay la mem koumsa laba la. Fason prosede la mem koumsa. Pa vinn dir ou'nn peye, non, ser frer. Ou pe mal azir anver sa frer la la. Sistem la mem koumsa, pa pou kapav fer pli bon ki sa la. Donk, li pe vini, pa amenn dan enn bwat, hein, sa sink frer la, la pran ladan. Koumsa li ale. Me selman touzour, ser frer, ser, touzour, mo aret koze, mo zis les zot gete. Ou konpran se kwa la? Se twalet Arafat. Kantite tini ou pou tini depi Mina? Non, pran li ou. Zis pou mwa al konpran ki ofet dan Arafat aster, twalet la pli open. Laba pena sipa latant servi sannla la, non. Tou vini pou servi enn sel twalet la. Ou kapav pa konn dimoun la ki nasionalite tou, li gagn drwa dibout dan lake la pou li fer, pou li al twalet. Fini pran ou prekosion alor. Sipa dan Mina, sipa dan Arafat, tou pou vinn lor ou manze par lord Allah, me li reste ki 2 zour, 3 zour, si ou kapav tini, alhamdulillah, me sinon se bann prekosion ki ou pou bizin pran, ser frer, ser, konsernan twalet. Nou kontign, ser frer, ser, pou nou dir, ofet, nou pe al Arafat pou nou fer sa. Pou nou fer kwa? Pou nou fer dwa. Me malerezman, enn malkonpreansion ki'nn arive. Dir nou koumsa, pilie Hajj al-wuquf bil Arafa. Wuquf, boukou dimoun finn interpret li par debout. Se pou sa ki nou trouv boukou dimoun fer dwa debout. Al-wuquf bil Arafa, waqafa vedir arete. Vedir fodre dimoun inn aret dan Arafat. Mem mo la, wuquf, waqafa vedir debout, waqafa vedir arete. Donk, lor sa mo la mem ki nou trouv boukou frer, zot debout, zot fer dwa, parski dir ou, inn dir wuquf bil Arafa, bizin debout dan Arafat. Ofet, wuquf isi, se pa debout. Wuquf isi vedir arete, waqafa. Nou pa dir dan Koran, dan regleman tajwid, ena enn waqf la, ena enn waqf. Waqf ki vedir arete. Donk, inn dir nou bizin arete dan Arafat. Vedir to oblize vinn dan Arafat. Sa ki inn dir nou. Or, donk, si dime ou trouv enn dimoun pe fer dwa dan Arafat koumsa, li pe asize, li pe fer so dwa li. Ou kapav dir, dan Arafat to asize, okontrer, sa mem li ti bizin fer. Okontrer, sa mem li ti bizin fer. Ser frer, ser, parski nou gete. Dayer, nou pou trouve Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kouma finn fer li, nou pou trouv laksion si mo ena pou debout 2 zer d'tan, 3 zer d'tan. Si ti obligatwar, mo ti bizin fer li, ser frer. Si ti obligatwar, mo ti bizin fer li. Me selman ti pou vinn difisil pou nou debout, ser frer, ser, asize fer dwa dan Arafat, li permet, ser frer, ser. Kifer touletan nou koz zis Arafat? Prepar ou bien aster. Kone kan ou pe al Arafat, sa plas la, li pa parey kouma tou plas. Parski se laplas ki Allah subhanahu wa ta'ala finn gard pli gran kado ki li kapav donn enn dimoun kan li ankor vivan lor later. Inn fer li debout dan Arafat. Raporte par Anas radiyallahu anhu. Li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn aret Arafat, e kan soley ti pre pou al kouse, vedir pre Magrib, li finn dir, "O Bilal, fer bannla res trankil, mo pou koz avek zot." Bilal radiyallahu anhu finn debout, finn dir bann sahaba res trankil, ti ena anviron 140 000 sahaba sa zour la. Kan zot finn res trankil, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir zot, "O bann dimoun, Jibril fek vinn avek mwa la." Vedir li gagn wahi. Li dir mwa, li finn fer mwa salam depi Allah. E li finn dir mwa, Allah finn pardonn bann ki aret Arafat. Get bien ki mo revini ankor la. Ki mo ki revini, ser frer, ser, se lemo waqafa. Ghafara li ahli Arafa, Allah subhanahu wa ta'ala, wa ahli al-mash'ar. Answit, se ki plas? Selwi ki finn aret Arafat ek Muzdalifa. E get ki li dir, e li finn garanti li, li finn garanti zot kont zot pese. Vedir tou pese ki sa dimoun la inn fer sa zour la, zame pou fer li ditou dan dunya, dan axirat. Subhanallah. Ninport ki pese ki ou'nn fer, ou'nn resi debout dan Arafat, zour Arafat, et sir sa pese la zame pou fer okenn ditou. Allah fini pardonn ou tou. Aster nou pe konpran kifer dir nou, enn dimoun kan al fer Hajj, li kouma zour ki so mama ti donn li nesans, parski sa dimoun la pas par Arafat sa zour, sa dimoun la. Sa ki pe dir nou Arafat se kwa? Ser frer, ser, me hadis la pa terminn la. Enn dimoun net get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam e li dir li, "O mesaze d'Allah, zis pou nou sa?" Jibril vini dir twa hala, zis pou nou? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn reponn, "Sa li pou zot e pou bann ki pou vinn apre zot ziska zour Qiyama." Ziska zour Qiyama, ninport ki dimoun ki debout dan Arafat, lezour de Arafat, ki ariv so bann pese, ser frer, aster nou konpran kifer nou bizin al fer Hajj. Ser frer, ser, se enn de bann fason ki sa dimoun la gagn le pardon d'Allah. Konbien dega li kapav vinn fer lor later Allah pandan 40, 50 an? Si demin ou tann dir li inn al fer Hajj, pa pran sa sarz kont so pese la. Pa pran sa sarz la. Si demin ou tann dir li inn al fer Hajj, pa pran sarz koz so pese, parski Allah pe donn lagaranti li pou protez li kont so pese. Vedir pese la fer li ditou? Nou pa'nn konpran li dan sa fason la, inshallah nou konpran li dan lot fason. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "فإذا وقف بالعرفة فإن الله عز وجل ينزل إلى السماء الدنيا فيقول: انظروا إلى عبادي شعثا غبرا شهدوا أني قد غفرت لهم ذنوبهم وإن كان عدد قطر السماء ورمل العالج." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, kan le haji finn aret Arafat, Allah desann lor lesiel. Sa lesiel ki ou pe trouve la la, ou konn li dan trwaziem tier lanwit. Non, zour, se zour Arafat ki desann lor sa lesiel la. Vedir kan ou dan Arafat, sa ki pli pre ou la, get ki li fer aster. Allah subhanahu wa ta'ala dir, get mo bann serviter, zot seve an dezord, zot kouver ek lapousier. Et temwin ki mo finn pardonn bannla zot pese, mem si li kantite gout lapli ki inn tonbe depi lesiel. Subhanallah, konbien lapli inn tonbe dan lemond la? Ou kapav fer pese sa kantite la? E mem li kantite disab ki ena dan enn talo dezer. Vedir, Allah vinn pou pardone la, wi, non? Vinn pou pardone, ser frer. Sa Arafat. Dimoun la inn demann kiksoz la, li pankor demande, ser frer. Li pankor demande. Me selman Allah ki'nn donn li. Inn donn li sa pardon la. Se pou sa, ser frer, ser, nou tann Al-Hajju Arafa, Hajj se Arafat. Se pou sa nou tann dir kan dimoun sot fer Hajj, li kouma dir zour ki so mama finn donn li nesans. Li pou ena pese sa dimoun la kan li pas dan Arafat? Se pou sa, ser frer, ser, nou dir bien, debout dan Arafat, se enn faver Allah. Kanmem enn fwa ou'nn resi fer li, kanmem ou ena lintansion, si ou ena lintansion, inshallah, Allah pou resi amenn ou. Me selman et sir se faver Allah, pena personn so kas oubien so ran oubien ki, non. Se Allah subhanahu wa ta'ala ki swazir, kisannla, parski ki fer, li pou pardonn sa dimoun la. Ser frer, ser, nou terminn pou azordi lor pwin lor Arafat. Arafat kan koumanse? Arafat, li koumans depi ariv zawal ziska soley kouse. Sa se ler la. Answit, soley kouse pandan lanwit ziska soley releve landime. Nou redir. Arafat, li koumans depi zawal ziska soley kouse. Sa enn. Deziem, pandan lanwit ziska soley leve landime. Arafat se ki zour? Se le 9 Zulhijja. Pran depi so zawal, vedir ler Zohar, li ale ziska soley kouse. Answit, pran depi soley kouse la, li ale ziska soley leve landime, vedir zour Bakrid. Be, ena li an de faz, ena li an de faz, ser frer, ser, me nou pran li dan not fason. Vedir, kan li koumanse, li koumans la. Zawal. Li ale, tousala se Arafat, sa dimoun ki resi vinn la la, li gagn sa rekonpans la, ziska soley kouse. Soley kouse, sa se meyer ler ki ena dan Arafat. Mo'nn la, mo'nn demann Allah pardon, mo'nn fer doua. Si enn dimoun li ankor dan Arafat oubien li'nn gagn tar, li'nn malad, apre ki li'nn vini, li ena ziska landime soley leve pou li vini aster. Get kouma li ete. Mo rant dan Arafat avan zawal, ler zawal, se ler zawal ki li koumanse. Ki ler li fini? Li fini ar kouse soley. Mwa non, mo ena enn fami ki'nn malad, mo'nn bizin res avek li. Se nek 10 er diswar ki mo'nn resi gagn lanbilans pou amenn li Arafat. Sa dimoun la, lalwa dinn permet li ziska landime fajar li. Li to kontign vini alor. Vedir permisibilite la, li ankor open pou personn pa rat sa lokazion la. Pou personn pa rat sa lokazion la. Si nou gete, ofet, kan nou met enn lalwa, kan nou donn permision, nou donn pli tigit nou. Me Allah ki fer li, li met enn lalwa, permision la, li donn pli boukou. Parski lanwit la pli boukou ki pran zawal vinn ziska kouse soley, wi, non? Lanwit la pli boukou. Oh, donk, ser frer, ser, nou koumans li dan sa fason la pou nou dir. Nou pe al ver Arafat, ki zour nou ete? Nou, le 9 Zulhijja lematin. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer enn kikenn kriye. Li dir, "Al-hajju Arafa. Man jaa qabla salati subh min layli jam'in faqad adraka al-hajj." Hajj se Arafat. Selwi ki resi vinn Arafat avan 10em Zulhijja, avan ki soley leve, li finn gagn so hajj. Donk, selwi ki resi ariv Arafat, pou konprann li dan enn lot fason, fer kouma dir, mo abitan laba, mwa. Lanwit, mo santi mwa bien, mo pena travay, mo anvi al fer hajj. Mo enn abitan laba selman, mo ena met ihram lor mwa, mo al direk Arafat. Mo'nn gagn mo hajj, wi, non? Mo gagn mo hajj. Apre, mo kontign bann rit la. Apre, mo kontign bann rit la. Donk, pran depi zawal, vinn ziska soley kouse, sa se meyer ler. Me pou bann ki ena ki difikilte, pran depi soley kouse ziska landime, landime soley leve. Kan mo pe al Arafat, ser frer, ser, bann kiksoz ki mo bizin kone, Anas radiyallahu anhu dir, parmi nou, ena ti pe fer tahlil. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd, yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. E personn pa ti pe dezaprouv sa. Vedir ti pe aksepte li. Ena parmi nou ti pe fer takbir, personn pa ti pe dezaprouv sa. Vedir se bann kiksoz ki nou kontign fer dan Arafat. Nou kontign fer nou tahlil, nou kontign fer nou takbir, nou kontign lir nou talbiya, nou kontign, ser frer. Nou kontign dan Arafat. San konte ki ena doua ki vini, me selman nou vinn avek nou swalat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, raporte par Jabir radiyallahu anhu, li dir, ثم أذن، ثم أذن، ثم أقام فصلى الظهر، ثم أقام فصلى العصر، ولم يصل بينهما شيئا. Hadith ki trouv dan Sahih Muslim, Jabir radiyallahu anhu dir, answit Bilal finn donn azan. Li finn donn iqama e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer salatul zohr. Answit, li finn donn deziem iqama toutswit e Profet sallallahu alayhi wa sallam finn fer salatul asr. Ant le de, li pa finn fer okenn namaz. Or donk, li koumsa, bazan lor sa hadith la, kouma zawal fini, donn azan. Konbien azan? Enn sel azan. Donn iqama, fer namaz zohar de rakat, fer namaz asar de rakat. Fini. Ki pou fer aster? Aster ou fer doua ziska magrib. Parey, ser frer, ser, nou redir, bazan lor sa hadith la, nou pe dir ou sa. Non, ou kone, mwa mo pou fer li dan so ler, vedir zohar dan so ler, asar dan so ler. E mwa mo pou fer kat rakat. Oke frer, al laba. Pa fer nanye. Pa al dan Arafat ki mo pe al diskit ar ou la, hein? Mwa pou kapav gat mo hadj akoz ou. Mwa, mo'nn konvinki lor sa hadith la, ou ou'nn konvinki lor enn lot hadith, fer li. Me selman, et sir mo pou et kestione lor mo konviksion. Mwa, mo'nn konvinki ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer sa. Ki li'nn fer? Li'nn donn enn sel azan. Li'nn fer Bilal donn iqama, li'nn fer namaz zohar de rakat. Li redebout toutswit, li donn iqama, li fer asar de rakat, answit li'nn kontign konsantre li dan doua. Si mo pa'nn konpran li dan sa fason la, mo pe fer li dan mo ler, ser frer, ser, sa li retourn lor ou, me sinon hadith la, li trouv dan Sahih Muslim, li devan nou. Donk, si enn dimoun al dan sa fason la, li fer zis de zohar, li debout, li fer so de asar, answit li koumans konsantre li dan doua. Kan nou pe dir dan doua, se la ki nou vinn avek le pwin ki nou ti amene, al-wuqufu bi Arafa. Usama ibn Zayd radiyallahu anhu, li dir, mo ti pe deryer Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dan Arafat. Li finn lev so de lame pou fer doua. So chamel finn inkline, so renn finn sape, finn tonbe. Vedir Leprofet kot ti ete? Ti lor so samo. Si ti bizin debout, kot Leprofet ti pou ete? Anba. Si lor so samo, apel sa debout oubien apel sa asi? Apel sa asi, ser frer. Pou montre nou ankor, si nou trouv enn dimoun pe fer doua asize, pa krwar li pe mal fer. Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe asize, ti pe fer doua lor so chamel dan Arafat. Me selman le pwin ladan, se kan li pe fer doua, renn seval, enn kout letan chamel la bese, sa renn la net tonbe. Leprofet trap renn la, li relev li. Me so enn lame kot reste? Res lao. Ki fer? Pou montre nou ki doua bizin kontign. Get kouma hadith la vini, ser frer. Pou montre nou ki nou, pa, ki'nn arive la. Non, non, pa koup ou doua. Si lor mo montir, sa ki'nn arive, mo pa'nn aret mo doua. Ser frer, ser, comment se fait-il lezot kiksoz kapav aret mo doua dan Arafat? Ena enn pe gagn kol telefonn dan Arafat li. Ena enn aster li pe al get intel dan Arafat. Kifer ou perdi tou sa letan la? Arafat enn sel lokazion sa, hein? Arafat enn sel fwa. Donk, ser frer, ser, pran li bien. Kan mo'nn fini fer mo swalat, mo namaz, kan mo'nn met dan pozision pou mo vir direksion qibla, mo lev lame, mo fer doua, nou dir li dan enn fason, apar lamor, nanye pa pou aret mwa la. Mo'nn fini kone magrib ki pou ale, sorry bye. Apar lamor la, nanye pa pou aret mwa. Sa dan mo latet depi Moris sa. Mil ou pou vinn fer mwa salam si, mo pa pou reponn salam sa ler la. Si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, meyer kreatir ki finn existe lor sa later la, meyer selwi ki finn ador Allah, renn chamel tonbe, li pa abes so lame, li pa arete. Li reramase li, li kontigne. E parey koumsa mem, ser frer, ser, hadith Jabir radiyallahu anhu, li dir, ziska ki li finn vinn lor al-mawqif, vedir plas kot arete, li finn met vant so chamel, al-qaswa, sa se le nom di chamel la, ver bann ros, e li finn met hablul mushba, vedir lakord la devan li, e li finn fer fas qibla. Donk, pou nou fer doua dan Arafat, ki direksion nou vire? Nou vir direksion qibla, ser frer, ser, e parey koumsa mem, parmi bann kiksoz ki nou fer, get ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, meyer doua, se doua zour Arafat. Meyer dua ki ou kapav fer dan ou lexistans, se ki dua? Kot sa ou'nn fer sa? Dan Arafat, ser frer. Si meyer la devan mwa, ser frer, se kouma mo kapav pe angaz mwa koz avek insan? Ki mo kapav ena koumsa? Ou kone ki apel dua, se mo pe al koz avek Allah. Mo dan Arafat. Parski Allah kote sa zour la la? Li la la. Ser frer, se kapav ena kiksoz pli inportan pou mo koze la? Me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontign, li dir, e meyer zik ki mwa e bann profet finn fer avan mwa, se la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Donk, se enn fraz ki nou dir li anmemtan ki nou fer tahlil, ki nou fer talbiya, ki nou fer takbir, ki nou fer lektir Koran, nou amenn tou sa la. Me selman mo koneksion avek Allah dan Arafat, li bizin konsian ki ofet mo lao. Arafat ziska ki ler, ser frer, ser, kouma nou finn aprann dan le debi, se kwa? Se le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn kontign res Arafat ziska ki soley finn kouse. E zonn lesiel finn disparet inpe e leron di soley finn disparet. Vedir soley la inn kouse. Sa bann reyon la si inn ale, pa trouv soley la ditou. Se la ki li kit Arafat. Donk nou kit Arafat kan? Dan lanwit. Kan nou pe dir lanwit, pa omilie lanwit, non. Nou atann soley la kouse. Valer dizour, nou pran li pou Moris, dizon, 6 er mwin 10. Nou atann li kouse bien 6 er mwin 5, 6 er, la nou kit Arafat. Nou kit Arafat, magrib inn fini rantre, atann soley ale bien, pena reyon, nanye, pena, non. La, apartir de la, si nou konpran kit Arafat sa ler la, an dot mo, nou pa pou fer salat magrib ek Isha dan Arafat. Si magrib nou pa fer definitivman, Isha nou pa pou fer la. Donk, magrib e Isha, kot sa nou pou al fer, ser frer, ser? Dan Muzdalifa. An dot mo, dan Arafat, konbien namaz nou fer? Ki namaz? Zohar, Asar. Kan nou repran li, inshallah, dan kelke minit, ser frer, ser, zis pou nou sinkroniz li. E bann dernie pwin, se kwa? Se kan mo pe bouze pou mo al Muzdalifa. Ser frer, ser, pa prese. Pa prese. Kouma mo'nn dir ou, kouma ou rant dan bis, bis la pa pou demare. E mem li demare, sa larout pran pou al Muzdalifa la, li zis baryer la, Arafat enn sir, ou roule, ou roule, ou roule enn 2 kilomet, ou trouv Muzdalifa start sir. Zis sa bout la pou ou fer, li kapav pran ou 45 minit. 1 erdtan. Aster kan ou rant dan Muzdalifa, ou pa'nn rant dan Muzdalifa la. Ou bizin rant dan Muzdalifa, plas kot ou pou gagn plas. Sa ena so 2 erdtan roule tou ladan, ha. Sa ena so 2 erdtan roule tou ladan. Donk, se bann kiksoz ki demin, inshallah, pou avek nou. Me, pa perdi enn de bann konsey di Profet sallallahu alayhi wa sallam, se kwa? Se pa prese, pa fer li briskeman. Al kalman, kalm. Kouma to koul koumsa, twa? Parski mo Profet inn dir, "Ayyuhan nas, as-sakina, as-sakina." Ou kone kan li'nn dir sa parol la, se kan bann sahaba pe kit Arafat pe al Muzdalifa. Avek bann sahaba, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot, "Ayyuhan nas, as-sakina, as-sakina." E parey koumsa mem, ser frer, ser, dan hadith Ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir, mo ti pe retourn ansam avek le Profet sallallahu alayhi wa sallam le zour de Arafat. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn antann bann dimoun pe kriye for e pe bat samo, e samo la pe kriye par deryer. Vedir zot pe tape pou ale la zot. Non, ale, samo la pe kriye anmemtan, e zot, zot pe tape pou samo la ale. Alor li finn signal bann la avek so fwet. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li fer sign avek bann la dan sa fason la e li dir zot, "O bann dimoun, mars kalm. Bon aksion, se pa par prese ki fer sa. Mars kalm." Se pou sa kan nou pe rantre ler namaz, pe al dan roukou, ki nou fer? Non, non, non. Kontigne, kontigne kalm mem ou. Bon aksion, pa dan prese ki ou fer sa. Ou fer li trankil. Donk, ser frer, ser, sa ki ti avek nou azordi, se kwa? Mo'nn met mo ihram depi lotel. Kot sa nou'nn ale? Mina. Dan Mina, ki namaz ki avek mwa? Zohar, Asar, Magrib, Isha, Fajar. Fajar, kot sa mo fer? Dan Mina. Landime, se ki zour? Arafat. Arafat, ki ler koumanse? Zawal. Kouma zawal fini, ki mo fer? Mo Zohar, mo Asar. Kouma mo fini, mo konsantre dan doua. Ziska ki ler li termine? Kouse soley. Magrib e Isha, kot sa mo al fer? Mo al fer li Muzdalifa. Pou mo kit Arafat, mo al Muzdalifa. Kouma mo ale? Kalman. Ki fer, ser frer, ser? Parski demin, inshallah, nou rant ansam dan Muzdalifa, nou dormi dan Muzdalifa, answit nou al Makka, oubien nou al fer le kat aksion ki ena 10em Zulhijja. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.